Tokaʻone Maʻafu Takuilau, Sālote Mafi Tupouhai, Meliame Naitoko Liahona, Melesiu Kolisi Tupoutoʻa, Haipelesia Havea Lavengamālie, Erica Anthony ʻApifoʻou, pea mo Siulolo Tekiu ʻEua. ʻA ia ko e toko 22 ia. ʻAsi ko ē he lisi, ʻoku nau lele ko eni he 1500 ʻa e fānau fefine iiki. ʻA ia ko ē naʻa ku lave ki ai, nau sitata mei he 300 ʻo lele mai ki he tepi, pea nau takai tolu leva. Ko e 1500 ia. Ka kuo nau ʻosi maʻu nautolu ko ʻenau ngaahi tuʻunga. ʻI he taimi ni, nau lele fakakātoa fakaangataha pē foki. ʻA ia te nau aʻu ki he 200, pea toki lava leva ke nau ʻunu mai ki loto. Laine ua ko ē ʻi loto te nau ngāue, laine ngāueʻaki pē ʻi he toenga ko ē ngaahi takai. ʻOku ngāueʻaki e fuka engeenga. Fakaʻilonga mai mei ai ʻa e sitata. Ko e tepi foki ʻoku mau ʻi heni fakataha mautolu ia heni ʻi he grandstand. Fuka hinehina. Ko eni fuka hinehina atu pē mo e tepi. Fuka hinehina mai mo e sitata. Pāfana. Tuku atu taimi ni. Toko 22. ʻOku nau lele ko ia he mita 1500 junior. Vave ʻaupito hono taki hake ia ʻi muʻa. Lele ia ʻe Tupouhai. Nau ʻosi aʻu nautolu ki he mita 200 he taimi ni. Nau afeafe mai. ʻAtu ko e fuofua lēkooti ʻe fokotuʻu heni. Hangē ko ia fakatatau ki he anga ko ia ʻo e fokotuʻutuʻu. Ko e fuofua koula eni, ko e fuofua lēkooti ia ʻe tohiʻi ko ē ke hoko atu he teu faiva foʻou. ʻUnu mai he taimi ni, so nau afe mai nautolu ke haʻu ko ē hangatonu, kiʻi holo atu he taimi ni ʻa e finemui Takuilau ia. Takuilau eni hono ua, ʻoku ʻi hono tuʻa pē. ʻA ia ko e ongo Takuilau eni ʻoku na ʻunu mai, ko Malia Hehea Soakai. ʻE haʻu, ʻunu mai, ʻunu mai. Ke haʻu ke fakalaka mai ia he taimi ni. Ko e ongo Takuilau ʻe ua, Tupouhai. Sio ʻoku meimei teunga tatau pē Tupouhai ia mo Kuini Sālote he taimi ni. Hoko atu mei ai ʻEua. Nau lanu pulū kātoa. ʻEua, ʻEua. ʻA ia ko e foʻi kau muʻomuʻa ʻApifoʻou ena ʻoku ke tulituli atu he taimi ni fika 5. Nau afe he 300 he taimi ni. ʻA ia ko e toe takai ʻe tolu eni. Takai eni ʻe taha. Hangē ʻoku nau toe kiʻi holo nautolu he taimi ni. Kei taki pē ongo Takuilau. Kuini Sālote, ʻEua eni ʻoku fika 4 atu. Nau kiʻi kamata mavahe atu nautolu ia mei he toenga ko ē kau lele. Tulituli atu mo Tupoutoʻa he taimi ni, ke ʻunuʻunu atu mo ia. Aʻu ki he 200, nau toe kiʻi holo ange nautolu ia. Fakalaka atu ʻe Kuini Sālote. Tulituli atu, ʻa ia ko e ʻuluaki taimi ni ko Takuilau, Kuini Sālote, Takuilau, pea ʻEua. Tupoutoʻa hono tuʻa mo ʻApifoʻou. Ongo Liahona ena ʻoku na kau mo nau ʻe tulituli mai he taimi ni. Afeafe mai he 150. Kei taki mai pē Takuilau. Kuini Sālote, Tupoutoʻa eni ʻoku fakalaka mai ia. ʻUnuʻunu mai he taimi ni ʻa e fakafofonga ko ia ʻo Tupoutoʻa. ʻA ia ko Melesiu. Melesiu eni, mei he Kolisi Tupoutoʻa, mei he ʻotu muʻomuʻa ʻoku ʻosi fakalaka mai he taimi ni. Toe tuli mai mo Liahona. Ko e ongo Liahona eni ʻoku na toe fakalaka mai mo naua ia. Pehē foki Kuini Sālote, ʻa ia ko e ʻuluaki, ua, tolu he taimi ni Tupoutoʻa, Liahona, pea Kuini Sālote. Nau aʻu mai ki he tepi taimi ni, toe ʻa e takai ʻe ua. Liahona ʻe ua, ʻi muʻa. Tupoutoʻa, Liahona, ko ena ʻe fakalaka atu ʻa Liahona ia taimi ni. Fakalaka Liahona, hangē ko ena ʻoku lave ki ai ko Liahona ʻe ua ʻoku lele ko eni ko Meliame Naitoko, pea mo Trace Lotoʻāhea. Kuini Sālote pē hona tuʻa. Kae kehe, nau ʻunu atu he taimi ni, afe mai he 300. Haʻu eni ko ē, ke toe takai fakaʻosi. Nau ʻunu mai, kei Liahona eni ʻoku ʻosi mavahe hake ia he taimi ni. Ke fakapapauʻi pe ko Trace Lotoʻāhea ia, pe ko Meliame Naitoko. Ka ko naua ena ʻoku na ʻi muʻa lōua pē. Fika 2 pē Tupoutoʻa he taimi ni, ʻa ia ko Melesiu. Afe mai he 200 he taimi ni ʻe taki ia ko Liahona. Tupoutoʻa mavahe mai ʻaki ha meimei mita ʻe 30 nai mei he ua. Toe hiki mai e finemui ia mei Liahona. ʻA eni ko ē ʻoku taki. Toe hiki mai ia, mavahe ʻaupito mai ia. Tulituli mai he taimi ni ko ʻEua. ʻEua eni ʻoku tulituli mai ki he fika ua he taimi ni. ʻEua, ʻa ia ko e kiʻi vakai hifo ki heni ko ʻEua ko Uikelotu. Ko Uikelotu Matealona, ʻEua. Ko eni he ua he taimi ni, tulituli mai pea mo Kuini Sālote mo Tupoutoʻa pē, teʻeki ke na holomui ki mui. Aʻu mai he taimi ni ki he tepi. Takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi. Liahona kei taki pē. Aʻu mai he taimi ni ʻa ʻEua, fakalaka mai taimi, toe fakalaka mai pē Tupoutoʻa ia. Melesiu ia fika ua he taimi ni. Ko e finemui ko ē mei Kuini Sālote ʻoku vave ʻaupito mo ʻene tulituli atu ʻana ʻi honau tuʻa. Afeafe ʻaki e taimi ni matuʻu ko e takai fakaʻosi eni. Naʻa aʻu ki he 300 kei taki pē Liahona. ʻOma ʻaupito mo tuli atu. Tupoutoʻa, Kuini Sālote mo ʻEua hono tuʻa. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu, fā ia he taimi ni. Kiʻi holo ʻaupito Liahona. Ko ena ʻe fakalaka atu ʻa Tupoutoʻa, fakalaka Tupoutoʻa ia, fakalaka ake pea mo Kuini Sālote, ʻoku toe hiki pē Liahona. Ko e lele ko eni ʻe mālie. Hiki mai mo ʻEua. ʻEua mo Liahona. ʻAlu he taimi ni ke aʻu ki he 200. Fakalaka ake taimi ni ʻa ʻEua ia. Uikelotu Matealona. Mavahe hake ʻa ʻEua he taimi ni. Siaosi. Ko e pete ena Siaosi eni. ʻAlu mavahe ʻa ʻEua. Mavahe ʻa ʻEua ko Uikelotu Mamaloa. Matealona kātaki. Uikelotu Matealona. Afe mai, afe mai. Toe kiʻi tulituli mai pē Liahona hono tuʻa, pea mo Tupoutoʻa, ʻa ia ko e ʻuluaki, ua, tolu ia. ʻEua, Liahona, Tupoutoʻa. ʻUluaki, ua, tolu ia. Mavahe mai pē ʻEua ia. ʻO Uikelotu Matealona. Tulituli mai Tupoutoʻa ke ne maʻu mai ua. Ki Liahona. Ka kuo ʻosi mavahe mai ʻEua. ʻEua eni ʻoku aʻu mai ki he mita 10. Aʻu mai ki he tepi. Ko e ʻuluaki mētali koula ia ko ʻEua. Lele mai mo Liahona. Ua mai mo Liahona, mētali siliva. Tolu mai Tupoutoʻa. Ko e polonise ia. ʻA ia ko ena lave ki ai, ko e fotu ai pē ko e lēkooti eni te tau hoko atu ai ko e ngaahi sipoti, ka ko e fuofua, tapu pē fuofua lēkooti, fuofua koula ia taʻu ni, ko Uikelotu Matealona ia ʻo ʻEua. 1500 ia junior. Mālie ʻaupito e lele ko eni. Ka hangē pē foki Siaosi ko hoʻo lau, ʻEua ē. ʻUluaki koula ko ʻEua. Foʻi fakafuofua ʻataʻatā pē. Naʻe ʻosi pē eni tānaki paʻanga ko e Tokonaki. ʻIlonga pē ʻene fiti ʻana ia. Kae kehe, ka ko eni kuo ola lelei, ko eni kei ʻalu hake pē kau lava te nau ʻosi hake. ʻUluaki ʻiveni ia ʻo Teufaiva ʻuluaki lēkooti ia ka mahino foki tuʻutuʻuni foʻou. Ko e ʻū lēkooti kotoa, ko e ʻū koula kotoa ʻi he ʻaho ni fokotuʻu ʻe ko e lēkooti foʻou ia. ʻA e kamata Teufaiva. Kei tafu pē ngaahi lēkooti ko e Teufaiva kimuʻa. Mo e malaʻe kelekele. Musi ia kei tafu pē ʻū lēkooti ko ia ka ko e lēkooti foʻou ʻe kamata. ʻA e ʻuluaki mētali koula. ʻUluaki lēkooti ʻa Teufaiva ko eni. ʻEua High School. Ko e kei fakaʻosiʻosi mai pē lele. Ko hono takuilau eni naʻa na kamata taki ko eni naʻa na fakaʻosi mai. Ko e ʻosi ia. Lava ia ʻo e ʻuluaki lele ʻiveni ʻo e ʻaho. Ko e 1500 ʻa e fānau fefine ʻi junior. ʻA ia ko e ikuna ia, ʻa e mētali koula ia, ʻEua, Uikelotu Matealona. E timi ko ia ʻa ʻEua. Ko e loto malaʻe ʻoku ʻi ai e tolo sika. ʻI ai e taimi tatau pē ʻoku teuteu ia puna māʻolunga. ʻOku pehē ko eni kuo taki hake 1500 ko ia fānau tangata iiki, junior. Ko eni taki mai nautolu ki loto. Ko e fānau fefine naʻe toko 22. ʻOku ou vakai ko e fānau tangata ʻoku toko 25 ia. Tokolahi maʻu pē foki e fānau iiki ia. ʻE tautautefito ko e midget. Ko e kalasi ʻoku tokolahi maʻu pē he taʻu kotoa pē ʻa e midget. ʻA e iiki ʻaupito, ka ko e junior eni ia, ʻoku kamata ai foki e 1500, ʻikai ke 1500 ʻa e midget. Ko e lele lōloa taha ko e midget ko e 800. ʻAlu pē ke 800, 400, 200, 100. He tolo. ʻA ia ko e ngaahi lele kātoa ko ia te tau toki fanongo tautolu ai ʻi heʻene hokohoko mai ko ia ʻa e sipoti. Kiʻi ulo mai laʻā. Kiʻi ulo mai laʻā ʻi Teufaiva he taimi ni. Ka ʻoku kei havilivili mokomoko pē ʻa hono ʻea. Kau 1500 e fānau tangata iiki eni, kuo nau taki atu nautolu ki he sitāta. Ke lele ko eni hoko mai. ʻA ia ko e toko 25 ko ē naʻa nau kiʻi lavelave atu ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa Folaukovi Halalupe mei Lavengamālie. Ko Paea Heimona mei ʻEua. Melino Tafuna mei Liahona. Ko Genuine Palavi mei he Ako Lotoloto Uēsiliana. Viliami Fīnau Tailulu, Manu Lemeki ʻApifoʻou. Kalisiane Seau Toloa, Sione Niu Tupuivaha Tupouhai, Lafaele Halatau Tupouhai, Pōlama Pulu ʻApifoʻou, ʻAloʻofa Limoni Ako Lotoloto Uēsiliana, Sione Manakofua Tailulu, Siuta Moʻunga Tongahai, ʻUnaloto Leao ʻApifoʻou, Tuitavake Jordan Mamaloa, Samuela Masi Toloa, Vikaleti Elika Takuilau, Sione Nisa Ako Lotoloto Puleʻanga Hahake, Patelisio Falemaka Takuilau, Uatesoni Moala Liahona, Longinusi Fifita ʻEua, Tupou ʻAhau ko e Ako Lotoloto Uēsiliana, Loata Tupou Lavengamālie, Mulinuʻu Tuʻineau ʻAtele, pea mo Litimani Kātoa ʻAtele. ʻA ia ko e toko 25 ia ʻoku ʻasi he tau lisi. Ka ko eni kuo nau ʻosi maau ki honau tuʻunga ki he sitāta. Teuteu ai ke kamata mai. Kei fakamāʻopoʻopo atu e tepi, ʻa ia ʻoku kei fuka kulokula atu pē. Kei fuka kulokula mai pē pea mo e sitāta. Ke maau mālie kae kamata ʻa e lele ko eni 1500. Naʻe toki fakakau mai pē foki e 1500 ko ia e fānau iiki ʻi he 2017 pē. ʻA ia ko e kei foʻou eni ki he fānau iiki ʻaupito, pe ki he fānau iiki e 1500. ʻA ia kapau naʻe ʻi ai ha sipoti he taʻu kuo ʻosi, mahalo naʻa nau kei kiʻi fakaangaanga ai pē ai. Ka ko e taʻu ni, ko eni, Pāfana. Tukuange mai, hangē naʻa nau movete mai ha kapa kuka. ʻAlu, ko ʻEua naʻa kuo ʻosi muʻa ia. ʻEua, ʻoma ʻaupito, ʻaupito hono takiʻi ʻe ʻEua ia ʻa e lele ko eni. Afeafe mai he taimi ni he 200, ko e haʻu foki eni ki he tepi, kae toki takai tolu. Naʻa nau afe mai he 150 he taimi ni. ʻEua, ʻoku ʻi ai pē mai mo Lavengamālie, Toloa ena ʻoku tulituli mai mo ia hono tuʻa. Naʻa nau afe mai ki he ngaahi motu Pouhai. Taki mai taimi ni ʻa Toloa. Taki mai Toloa, ʻEua, Tupouhai, pea mo Lavengamālie. ʻApifoʻou. ʻApifoʻou eni ʻoku falaka mai he taimi ni, haʻu. Nau toe takai tolu he taimi ni. Toe takai tolu he taimi ni. ʻA ia ko e takai taha eni. Ki he takai tolu. Kei ʻApifoʻou, Toloa, ʻEua, ʻAtele ena kuo ʻosi ʻalu atu e fika fā he taimi ni, falaka atu ʻAtele fika tolu. Afe mai e 300, kei taki pē ʻApifoʻou, Toloa, ʻAtele ena ʻe aʻu atu falaka ʻi Toloa. ʻEua pē honau tuʻa, Tailulu ena ʻoku muimui atu pē mo ia mo Tupouhai. ʻA ia ko kinautolu ia ʻi muʻa. Afeafe atu, ofi atu taimi ni ki he 200, ke nau unu mai ai. Kei taki mai pē ʻApifoʻou, Toloa, ʻAtele, Tailulu ena, ʻoku ʻoma ʻaupito e Tulituli atu ʻa Tailulu ia hona tuʻa. Kei fetaʻotaʻomi mālie mai pē. ʻApifoʻou, Toloa, Tailulu. Nau fetaʻotaʻomi mai ko ena ʻi he ʻuluaki, ua mo e tolu. ʻApifoʻou, Toloa, Tailulu mo e Ako Lotoloto. Kolisi Tonga ʻenau fika fā mai. Ko ia, nau ʻunu mai he taimi ni, ko Tailulu ena ʻoku ʻi muʻa pē, pehē foki ki Toloa. Nau kei matamatatatau atu pē. ʻAtele pē nau kei ona tuʻa atu pē. ʻA ia ko e, nau kei matamatatatau. Kiʻi vave le tulituli hake taimi ni ʻAtele ia ki muʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou pē nau kei fika tolu atu he taimi ni, fika ua mai Tailulu he taimi ni ko Sione Manakofua mei Tailulu, ko ʻApifoʻou ko Polama Pulu mei ʻApifoʻou ena he ua, ko ʻAtele ko Tuʻineau Mulinuʻu, ko ena ʻoku nau ʻuluaki, ua, tolu mai he taimi ni. Ko e ongo tama Toloa ena ʻoku na tulituli mo naua ki muʻa. Samuela Masi mei Toloa, nau ʻunu mai eni ki he takai fakaʻosi eni. Nau ʻunu mai ki he takai fakaʻosi, kei Toloa pē he taimi ni ʻi muʻa. Haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Polama Pulu ʻApifoʻou. Pea pehē foki kia Samuela Masi Toloa, ko naua ena ʻuluaki, ua taimi ni. Ko ʻAtele, ko Litimani Kātoa. Pea ko e toe hoko atu pē ʻAtele hoko ai pē ko Tuʻineau, ko ena ʻoku fika fā atu he taimi ni. Ka ko e ʻuluaki, ua ena ʻoku na kei ʻi muʻa pē naua. Polama Pulu ʻApifoʻou, Samuela Masi Toloa. Ko e ongo Kolisi Tonga ena ʻoku tolu mo e fā atu he taimi ni. Ko Litimani Kātoa pea mo Mulinuʻu Tuʻineau. Vave ʻaupito mo e toe tulituli atu e kulupu hoko ia ke maʻu e tolu. Kae kehe ko e ongo tama ena ʻoku na fetaʻotaʻomi ko ē he taimi ni. ʻI muʻa ia ko Polama Pulu ʻApifoʻou, pehē foki kia Samuela Masi Toloa. Na afe mai naua 200 he taimi ni ke haʻu ki he 150. Ngalingali ʻe maʻu pē ʻe ʻApifoʻou e taha ia ʻa e fika tolu, ko Unaloto Leao ia. Falaka mai he taimi ni mo Unaloto. Haʻu. Ka ko mei hangatonu mai ongo tama ia ko ē. Samuela Masi Toloa, Polama Pulu ʻApifoʻou. Na kei matamatatatau mai pē. Kiʻi falaka mai he taimi ni ʻa Masi. Masi Toloa. Falaka mai Masi. Haʻu ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki ai ʻa Samuela Masi. Ua atu ʻa Polama Pulu ʻApifoʻou. Pea ko e tolu eni. Ko e toe ʻApifoʻou pē ia ʻe taha. Ko Unaloto Leao. ʻA ia ko e mētali koula, siliva, polonise ai pē ia ʻi he 1500 ko eni fānau tangata iiki ia. Mētali koula ko Samuela Masi mei Toloa, siliva Polama Pulu mei ʻApifoʻou, pea toe polonise atu pē ʻa Unaloto Leao mei ʻApifoʻou pē. Fānau tangata ia iiki junior. Toki fakaaʻu mai toenga ko e kau lele ia. Mālō, mālō fānau e lele. Mālō e teuteu ki heʻetau ngaahi feʻauhi ko eni he ʻaho ʻe fā ka hoko mai. Kei fakaaʻu mai toenga ko e kau lele. Kuo lava ia e feʻauhi lele mita 1500, ʻa e kalasi junior, ko e ngaahi taimi ko eni heni, ko e ngaahi taimi ia ʻe fokotuʻu ia ki he tohi lēkooti, ke teu faiva foʻou ke hoko atu ko ia ʻa e taimi ko ia ki he ngaahi sipoti ka hoko mai. ʻE tau pehē pē ko e toki kakato eni ko ē ʻo e ngaahi nāunau, ʻo e ngaahi meʻangāue ko ia lelei taha, ke fakahoko ʻaki ko ia e sipoti. ʻE ʻi ai pē foki e taimi ia e lēkooti he musie. Naʻe ʻi ai pē lēkooti ia he teu faiva motuʻa. Ka ko eni ʻoku tau aʻu mai ki he tuʻunga ko eni ko e foʻou taha eni, mo e fakaonopooni taha. Fakamāfana vakai atu ki he poupou mo e fakakaekae ʻa e ngaahi kolisi ʻi loto Teufaiva. Ko ha fakaʻilonga ia ʻo ha feʻauhi ʻoku tau ʻamanaki atu ki ha laumālie lelei, fonu fiefia, fonu melino, pea mo e fonu he moʻoni ʻo hangē ko ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Tau teuteu atu ʻa e taimi ni ki he 1500 ʻa e fānau fefine lotoloto eni ia. 1500 fānau fefine lotoloto. ʻA ia ko e vakai foki ki he lisi ko e toko 23 ʻoku ʻi ai. Ko nautolu ʻoku lele heni ko ʻOfa Tuʻitavake, ʻEua. Ko Kefelina Lakai Tupouhai, Feleʻunga Mafi Takuilau. Tonga Kulaea Tupou, Puni Sālote, Motilini Vea Tupouhai, ʻAna Fifita Tupouhai, Elizabeth Teaupa Puni Sālote, Mele ʻInisi Lavengamālie, Maʻu Tuʻiono Tailulu, Uatelose Tonutonu ʻEua, ʻElina Lātū Tupoutoʻa, ʻAmelia Manuhaʻapai Takuilau, Loseli ʻOtulau ʻEua, Petilisa Tuʻipulotu Tongahai, Sela Naʻa Tuʻiono Tailulu, Lomei Burke ʻApifoʻou, ʻAna Kaufusi Lavengamālie, ʻElenoa North Puni Sālote, Tiofani Fale Liahona, ʻOlive Tukutua Tongahai. Tokilupe Fiefia Liahona, Ianitama ʻAtoa ʻApifoʻou, pea mo Lavengamonu Māsima Tupoutoʻa. Ko nautolu ia ʻoku lele ko eni. Toko 25 ko eni, toko 23 ko eni. Ka ʻoku ou kiʻi vakai fuʻu pē ki he ngaahi hingoa tuʻukimuʻa pē ʻoku ʻasi hake ʻi he lisi ko eni, ʻi he fānau fefine. Hangē ko e fānau ko eni mei Tailulu, pehē ki ʻApifoʻou. Ka ko e toki, te tau toki vete kotoa pē mei he peti pē fakasaosi ai ʻEua. ʻOatu e kole pea mei he kau ngāue ko eni ki he keiki. Kole atu mei he kau ngāue ko eni ki he starter, maau e starter, maau e tepi. Kole atu ʻi he taimi ʻoku lele mai ai e kau feʻauhi, ko e fakaʻosinga ia e lele, ke mou kātaki pē ʻo maʻu ha Pā, meʻa ʻi mai taimi ni e 1500 fānau fefine lotoloto. Intermediate, ko e ongo Liahona ena ʻoku na ʻosi ʻunu mai naua ki muʻa he taimi ni. Liahona ʻEua, ʻEua, Tailulu, ʻEua. Liahona ʻEua, ʻEua, ʻEua mo Tailulu ʻi muʻa. ʻI hona tafaʻaki pē naua ʻoku toe ʻi ai pē mo Tupouhai ʻEua ai. Nau kei matamata tatau mai pē, kau kei taki mai pē ongo Liahona ʻi muʻa. Vave ʻaupito hono taki mai. ʻA ia ko Tokilupe Fiefia mo Tiofani Fale, ko e ongo Liahona ia. Tailulu nau fika tolu mai pē hona tuʻa. ʻA ia kiate au ko Maʻu Tuʻiono mei Tailulu, ko honau fika tolu atu. Ko Takuilau ʻoku ʻi hona tuʻa atu pē. Ko ʻAmelia Manuhaʻapai. ʻIkai ke, nau kei matamata tatau pē nautolu he taimi ni. ʻEua ko ʻOfa Tuʻitavake ʻi honau tuʻa pea mo Uatelose Tonutonu. Ko e kulupu ia ko ē ʻi muʻa he taimi ni. Liahona ʻEua, Tailulu. ʻI ai pea mo ʻEua, ʻi Tailulu ʻEua, ʻEua ʻEua, ʻApifoʻou ʻEua. Puni Sālote ena ʻoku kiʻi pikipiki atu pē mo ia ki he kulupu ʻuluaki, kulupu taki eni. Afeafe mai he 200. Nau kei matamatatau mai pē. Kei ʻi loto pē ʻa e Liahona ʻe ua, Tailulu ʻe ua, ko eni ʻoku kau hake mo Kuini Sālote, ʻApifoʻou ʻe ua. Afeafe mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu ko ē ke tepi. ʻA ko ʻenau aʻu mai eni. Ke toe takai ʻe ua. Ongo Tailulu eni ʻoku nau ʻi muʻa mai mo kinaua ia. ʻA ia ko Selanaʻa Tuʻiono. Pea mo Maʻu Tuʻiono. Hangē pē ha ongo tautehina pē. ʻApifoʻou ena ʻoku tulituli atu pē mo ʻApifoʻou ia ʻoku ʻomai Burke ʻi hona tuʻa, pea foki ki he ʻApifoʻou ʻe taha ko Ian Tama ʻAtoa. Ko e fā ia ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni ia. Kau kei pē ke holomui ʻa ʻEua, kei pine atu pē ʻa ʻEua e fika nima he taimi ni. ʻA ia ko e Popoa, Tailulu ʻe ua, ʻApifoʻou ʻe ua, pea mo e Kuini Sālote mo ʻEua. Nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. ʻA ia ko e ongo nau haʻu eni ki he takai fakaʻosi eni. Haʻu eni ki he takai fakaʻosi ka ʻoku nau toki aʻu hake eni ki he mita 200 he taimi ni. Kei taki pē ongo Tailulu, Maʻu Tuʻiono ena, pea mo Selanaʻa Tuʻiono, ʻApifoʻou ena ko Romai Burke, pea mo Ian Tama ʻAtoa, nau ʻi ai pē Kuini Sālote hona tuʻa. Teaupa. ʻA ia ko e toko nima ʻoku kiʻi holomui ʻa ʻEua ki muʻa he taimi ni. Ka ʻoku toe tulituli mai mo Kuini Sālote ʻe taha. ʻA ia ko Teaupa pea mo Tupou, Kulaea, pea mo ʻIlisapesi, ko e ongo Kuini Sālote ia. Ka ʻoku nau ʻosi hangatonu mai nautolu he taimi ni ke aʻu mai ki he tepi ki he takai fakaʻosi. Ke nau aʻu mai ki he tepi ki he takai fakaʻosi. Tailulu ʻe ua, ʻApifoʻou ʻe ua, ʻoku nau pikipiki mai pē he foʻi kulupe ʻe taha. Ko e ongo Kuini Sālote, ʻoku na toe kiʻi holomui mai ki mui. Ko e nima mo e ono atu pē ia. Takai fakaʻosi. Ko e lova mālie ʻaupito eni ke nau fakahoko. Nau kei lele pē, nau aʻu ki he 300. Nau feohi ki he 300, taimi ni Tailulu ʻe ua, ʻApifoʻou ʻe ua, Kuini Sālote ʻe ua. Afeafe mai 300 he taimi ni. Kei matamatatau atu pē. Hiki hake he taimi ni ʻApifoʻou. Na fetaʻotaʻomi naua ia pea mo Tailulu ʻe taha. ʻA ia ko Tailulu pea mo ʻApifoʻou. ʻA naua ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Nau kei fetongitongi pē he taki. Fakalaka ē, fakalaka ē. Aʻu atu he taimi ni ki he 200. Ke nau afe mai ki he 150. Nau kei haʻu pē. ʻApifoʻou, Tailulu pē ena ʻoku na fetaʻotaʻomi mai ko ena Sela Tuʻiono pea mo Romai Burke. Ka ʻoku toe tulituli mai mo e fika tolu ia ʻApifoʻou pē taha. Ian Tama. Haʻu taimi ke aʻu ki hangatonu. Kuini Sālote ena ʻoku toe motu mānoa mai mo hona tuʻa. Kuini Sālote, haʻu, fakalaka mai Kuini Sālote, fika ua. Toe fakalaka mai Kuini Sālote, haʻu ki he fika ʻuluaki. Fakalaka! Fakalaka mai ʻa Kuini Sālote ia ko ʻElenoa. Ko ʻElenoa North. Kuini Sālote ia. Toki fika ua mai ʻa ʻApifoʻou ia, ʻa Burke, Romai Burke. Ka ko e foʻi tuli ʻa Kuini Sālote. Hangē ko e lau, ʻikai ke ʻilo pe naʻe, hangē ko e lave ko ē, ʻikai ʻilo pe naʻe ʻasi mei fē. ʻOhovale pē nautolu ia. Motu mānoa mai. Mita 400 ʻoku kei fika ono mai taha eni kolisi. Ke nau ʻalu ko e tā fafangu he kei mita mai ʻe 25 ki mui ʻaupito. Kae panisapu foki toko fā ko ē ʻi muʻa. Tailulu pea mo ʻApifoʻou. Ke nau afe ko ē ki he 200, ʻalu hifo ko e toki aʻu ki he 100 ko eni toki ʻasi hake pē ia. Ke taha ke pē nima, fā, tolu, ua, taha, tepi koula. Kae kehe ko e taimi tonu ko eni e taimi ko ia ʻa ʻElenoa mei Kuini Sālote, ʻa ʻene ikuna ai e mētali koula ko ia ʻo e 1500 ko eni e fānau fefine lotoloto. Lava atu e fānau fefine lotoloto e 1500. Ko e taʻu ni ko e paperwork ko ē ʻaho ni ko Tonga High. Ka ko e tokangaʻi ko ē ʻo e fakamāmālohi ko Liahona. Mālie ʻaupito kau lele ʻa Liahona. Malumalu mai Teufaiva ʻi he taimi ni. Teʻeki ke taki mai kau 1500 hoko. Hangē kiate au ʻe hokohoko pē heni e fānau fefine, kae toki hoko mai fānau tangata. Ko ia. ʻE hoko mai fānau fefine, fānau fefine Open 1500, ko nautolu eni te nau hoko mai. Nautolu eni ʻoku nau kū mai ki loto he taimi ni. ʻA ia ʻoku kiʻi vakai foki he tau lisi ko eni ko e toko 12. Kapau ko ia ai pē ko e Open ē. Meimei tokolahi e kau lele ko eni ʻi he ngaahi kolisi. Intermediate girls, ʻosi tau ke mo ia malaʻe fika ua, ʻa e Puna Maʻolunga. Tali mai ʻa e kau. ʻA ia ko e kau lele ko eni he Open ʻoku ʻi ai ʻa ko Sekolasitika Meikite Kuini Sālote. Ko Vilingia ʻAnau ʻEua, Kefi Pani Takuilau, ʻAna Ponasi Liahona, Malia Manuhaʻapai Takuilau, ko Laukau Vakaʻuta Foʻou, Seini Fatongiatau Lavengamālie, Malia ʻEpui ʻEua, Grace Teumohenga Tonga High, ko Fiona Hopok Liahona, Hola Taukaka pe ko Taukaka, Tonga High, pea mo Luseane Vivili, Kuini Sālote. ʻA ia ko ia ʻoku lele ʻi he 1500 ko eni e fānau fefine lalahi ʻaupito ʻa e Open. ʻA ia ko e fakatokangaʻi atu ʻe au ia ʻa e finemui ko ē Kuini Sālote, ʻa Luseane Vivili, hangehangē ʻoku kiʻi teʻeki ke fuʻu peseti ʻe 100, kiʻi ketuketu atu pē ʻene lue ʻana. ʻA ia he ʻoku nau maʻu, nautolu ko ʻenau tuʻunga, maʻu e starter, maʻu pea mo e tepu. ʻOku ke tuku mai ʻa e 1500 ko ia e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko ia pā fānau nau tuku mai he taimi ni. Vave ʻaupito ʻasi ʻa ʻEua. ʻEua nai ʻoku ʻosi fakalaka hake he taimi ni ʻo taki. ʻEua hono ua pē naʻa nau ʻuluaki ua he taimi ni, ʻApifoʻou he fika tolu. Toki fika fā atu he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, Liahona, Lavengamālie, Kuini Sālote, Tonga High. Afe mai ki he 150 he taimi ni, hangē ʻoku toe kiʻi taimi leva e ongo ʻEua he taimi ni kae ʻunu mai e toenga. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona. ʻO afe mai ko ē ki hangatonu. ʻOsi fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona ia. ʻO Liahona mo Takuilau. ʻEua eni he tafaʻaki pē ʻoku kei taki mai pē ʻa ʻEua ia. ʻEua, Liahona, Takuilau, ʻApifoʻou. ʻE fā mo fika ua. ʻO ia ko nautolu ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Liahona ko ena ʻoku ʻi muʻa ko ʻAna Ponasi, ko ia ʻoku ʻi muʻa. Takuilau ko Malia Manuhaʻapai, ʻi hono tuʻa pē fika ua, ʻe ua ko ena ko Vilingia ʻAnau ia, pehē foki ki he Takuilau pē ʻe taha, ʻoku ʻi ai ʻa Kefi Pani, pea mo ʻApi Foʻou, ʻo Laukau Vakaʻuta. Ko nautolu ena ʻi muʻa. Ko e kiʻi holomui mai pē ki mui ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai, ʻa Teumohenga. Ka ko e kulupu ena ʻi muʻa ia ʻoku nau afe mai he 200. Haʻu eni ki he takai ua. Kei takitaki mai pē, ʻoku toe kiʻi holo māmālie ange ʻa e lele ia ko eni. Ko Takuilau ena ʻoku ʻi muʻa mai he taimi ni, ʻa Manuhaʻapai. Malia Manuhaʻapai mei Takuilau. Kei taki mai he taimi ni, nau afeafe mai ke haʻu ki he 100. Pea ʻi hono tuʻa pē ko e toe Takuilau pē ia ʻe taha. ʻA Kefi Pani. ʻApi Foʻou ko ena ʻi hono tuʻa, Laukau Vakaʻuta. Falakama Laukau Vakaʻuta ʻo fika ua he taimi ni. ʻI he vahaʻa ko ia ʻo e ʻuluaki mo e tolu ko Takuilau ia. Nau aʻu mai ki he tepi he taimi ni, toe takai ʻe ua. Nunu atu, fika tolu atu he taimi ni ko Tupou Hai. Ka Takuilau pē. Takuilau pē ʻuluaki mo e tolu he taimi ni. Tonga Hai ena ʻoku vave ʻaupito mo ʻene ʻunuʻunu atu ʻa Tonga Hai ko ia ko Hola. Hola, ko ia ʻoku fika fā atu he taimi ni mei Tonga Hai. ʻOku vave pē mo tulituli atu e kulupu ʻe taha, ʻoku ʻi ai ʻa Grace Teumohenga ʻoku muʻomuʻa atu he tafaʻaki ko ē ki mui. Ka ko e ʻuluaki ua tolu he taimi ni. Ko ʻApi Foʻou ʻoku fika ʻuluaki mai he taimi ni. Laukau Vakaʻuta. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Malia Manuhaʻapai mei Takuilau, pehē foki ʻa Kefi Pani ai pē mei Takuilau. Tonga Hai ko Hola Taukaka, fika fā atu he taimi ni. Ko nautolu pē ena, ko ʻenau haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Nau afe mai he 200 he taimi ni ke haʻu ko ē ke aʻu mai ki he takai fakaʻosi. Kei taki mai pē he taimi ni ko ʻApi Foʻou. Ko Laukau Vakaʻuta. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Malia Manuhaʻapai mei Takuilau. Fika tolu atu pē ki ai ʻa Kefi Pani, Takuilau ai pē. Ko e fika fā atu he taimi ni ko Hola Taukaka mei Tonga Hai ia. ʻA ia ko e kulupu ʻuluaki eni, nau kiʻi mavahe mai nautolu ia. Neongo ʻene māmālie. Nau aʻu mai he taimi ni ki he mita 50, ke aʻu mai ki he tepi ki he takai fakaʻosi. Unu mai, aʻu mai ki he tepi, takai fakaʻosi. ʻApi Foʻou ena ʻoku kei ʻi he fika ʻuluaki pē he taimi ni ko Hola Tataki. ʻApi Foʻou pē ko Laukau Vakaʻuta. Ko Hola Taukaka ena ʻoku unu atu ki he fika tolu mei Tonga Hai. ʻE ngalingali ʻe fakalaka atu ia ʻia Malia Manuhaʻapai mei Takuilau. Fakalaka atu he taimi ni ʻa Hola, fika ua Tonga Hai. Ka kuo ʻosi mavahe hake ʻa Laukau Vakaʻuta ia mei ʻApi Foʻou. Nau afeafe mai ʻi he 250, ʻa ia ko e hangatonu eni. Kei taki pē ʻa Laukau, mahalo kuo mamaʻo hake mita 20 ki he ua, kei mamaʻo hake mita ʻe 20 ki he tolu, 10 ki he fā. ʻA ia ko honau ngaahi vā mamaʻo ia. Afeafe mai he 200 he taimi ni, kei taki mai pē he taimi ni ʻa Laukau mei ʻApi Foʻou. ʻI hono tuʻa mai pē ʻoku ʻi ai ʻa Hola mei Tonga Hai. Fika tolu mo e fika fā, ʻoku toe kiʻi holo ki mui ʻa Malia Manuhaʻapai pea mo Kefi Pani mei Takuilau. ʻOku kei hangatonu he taimi ni. Toe hiki mai. Hiki mai he taimi ni ʻa Laukau Vakaʻuta ia mei ʻApi Foʻou. Toe hiki mai pea mo Hola mei Tonga Hai. Hiki mai pē ko e taimi. Ka kuo ʻosi ʻikai ke toe fie lave ha meʻa. Aʻu mai ki he mita 10. Aʻu ki he tepi he taimi ni. ʻA Laukau Vakauta ʻapi foʻou. Ua atu he taimi ni ko Hola Taukākā Tonga Hai. Pea ko e tolu eni ʻoku ʻunu mai ko eni, fakaaʻu mai ko eni, ko Kefi Pani. Kefi Pani mei Takuilau, ko e aʻu mai taimi ni ki he fika tolu ia, pea ko e polonise ia. Ko e ʻuluaki, ua, tolu, pea toki fika fā he taimi ni, ko Malia Manu Haʻapai ia, mei Takuilau ai pē. Ka kuo fakaʻosiʻosi mai pē mo e lele. Ka kuo mahino ʻa e koula, siliva, polonise ia ʻo e lele ko eni naʻe toki ʻosi. Mētali koula ʻa Laukau Vakauta ʻapi foʻou, siliva ʻa Hola Taukākā mei ʻapi foʻou, pea fika tolu leva ʻa Kefi Pani mei Takuilau. ʻOua te mou toe tuʻu ke ʻoua te mou fiefia puna ki ai. ʻIkai ke maʻu lelei he meʻa faitā ʻa e. ʻIkai ke ko e lava ia 1700 ko ia fānau fefine lotoloto ia tau open, open ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. ʻA ia ʻoku tau ʻunu atu pē, tau ʻunu atu pē mo e tau ngaahi fainolo, ko e ngaahi lele kātoa foki ko eni ko e ngaahi fainolo, pea ʻoku mētali, siliva, polonise, mo e koula. ʻA e ngaahi lele ko eni pea hangē foki ko hono fakafotutuʻu ko e taimi ni, ko e ngaahi lele kotoa ko ia, ko e ngaahi lēkooti ko ia ʻe hiki ia, ko e ngaahi lēkooti ʻe hoko atu ʻaki e ngāueʻaki ʻi he toenga atu ko eni ʻo e ngaahi feʻauhi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e Teufaiva foʻou eni ʻoku tau ʻunu mai ki ai ʻi he taimi ni. Ke tau hoko atu eni ki he fānau fefine lalahi eni, ko e 16 eni ʻoku lele mai ai. ʻAna Mafi mei Tupou High, Tonga Pāhulu Takuilau, ʻUmuvaka Mapapālangi Queen Sālote, Mele Kanongataʻa Moʻungaʻolive, Falesiu Tonga ʻEua, Lavinia Afu ʻEua, Pāsepa Veleika Taiulu, Mele Lataimoa Queen Sālote, Natasha Hakaumotu Tonga High, Kesitiola Koka Liahona, Popua Lepa Tupou High, Elizabeth ʻOfa Liahona, Veisinia Talau Tonga High, ʻAna Lauteau ʻApifoʻou, ʻAunofo Vaitohi Takuilau, pea mo Maama Tapu mei Tupou High. Nau ʻosi maau pē ia nau ʻe he sitata. Kei ke maau atu e tepi, kei fuka kulokula. Pēpē ki he sitata. Sitata mei he 300. Kei havilivili pē ʻa Teufaiva ko eni kuo maau atu e tepi. Mai maau mai pē mo e sitata. Teuteu ke kamata ʻa e 1500 fānau fefine lalahi eni ko e senior. Ko ia, pā fana taimi ni ʻoku tuku mai. Ko e toko 16 eni ʻoku nau lele mai ko eni. ʻEua naʻe ʻoku ʻosi muʻomuʻa hake pē ʻEua mo Foʻou. Queen Sālote ʻEua. Tupou High ʻoku ʻi ai pē mo ia. Nau afe mai taimi ni ʻi he 200. Ka ko e haʻu foki eni ko e mita 300 eni pea toki takai tolu. Taki mai taimi ni ko ʻApifoʻou, Queen Sālote, ʻEua. ʻApifoʻou, Queen Sālote, ʻEua eni ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Pea mo e Moʻunga ʻOlive ai. ʻApifoʻou eni muʻa. Aʻu mai ki he mita 50. Ko ʻAna Lauteau eni mei ʻApifoʻou. Hoko mai hono tuʻa ko Mele Lataimoa mei Queen Sālote. Pea pehē foki kia Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAunofo Vaitohi. Pea mo e Queen Sālote pē taha hono tuʻa pē ko ʻUmuvaka, Mapapālangi pē. ʻEua ena fika nima atu. ʻEua naʻa ku fika nima atu, ka kuo mavahe ʻa e foʻou ia. Vave pē mo tulituli atu ko ia ʻi honau tuʻa, ʻa Takuilau, ʻAunofo Vaitohi, ʻAna Lauteau ʻApifoʻou kei muʻa ʻaupito ia. ʻAunofo Vaitohi Takuilau, Mele Lataimoa, pea mo Muvaka, Mapapālangi Kuini Sālote, ko e ʻuluaki, ua, tolu, fā ia. Ko e toe ʻEua ena ia ʻoku kamata hiki hake. ʻA ia ko e kamata hiki hake pē pea toe nōnōmolo pē. Ka ʻoku afe mai taimi ni ki he 150. Aʻu ki he toe takai ʻe ua. Kei taki mai pē ʻa Lauteau, ʻAna Lauteau ʻApifoʻou. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Vaitohi. ʻAunofo Vaitohi Takuilau. Pea foki ki he Kuini Sālote. Ko Liahona ena ʻoku vave pē mo e tulituli mai ʻa Liahona ia. Ke fakalaka mai ʻi he fā pea mo e tolu. Ka ko e ʻuluaki eni mo e ua, naʻe ʻi muʻa pē naua. Taimi lelei pē naʻe lele ai. Liahona, ko Kesitiola Koka, ko ia ena ʻoku fika tolu mai he taimi ni. Fakalaka mai ia ʻia ʻUmuvaka Mapapālangi Kuini Sālote, ke fika tolu. ʻAi ke, nau takai atu he taimi ni toe takai ʻe ua ia, toe takai ʻe ua. Nau afeafe atu he 300 he taimi ni kei taki pē ʻa ʻAna Lauteau ʻApifoʻou, pea foki ʻa ʻAunofo Vaitohi Takuilau, ʻi hono tuʻa, fika tolu ki mui mai ai ko Kesitiola Koka Liahona, pea foki kia ʻUmuvaka Mapapālangi fika fā. Ka ko e tulituli atu pē pea mo e Takuilau ʻe taha, ʻa ia ko Tonga Pāhulu ia, pea pehē foki kia Pāsepa Veleika, ko e Tailulu ia. Ka ke, ka kuo ofi mai he 200 he taimi ni, ʻa e ʻuluaki ua ia. ʻA ia ko ʻAna Lauteau ʻApifoʻou, ʻAunofo Vaitohi Takuilau. Vavave pē mo e tulituli atu ko ia ʻa Mele Lataimoa, Kuini Sālote. ʻI holo ʻa e lele ko ia ʻa Liahona ʻa Kesitiola Koka, ʻe fika tolu. Ka ko eni ʻoku nau afeafe mai ki he hangatonu he taimi ni. Aʻu ki he takai fakaʻosi. Kei ʻApifoʻou pē eni. Aʻu ki he takai fakaʻosi. ʻAna Lauteau ʻApifoʻou, ʻAunofo Vaitohi Takuilau. Ko naua ena he ʻuluaki mo e ua he taimi ni, aʻu mai ki he tepi, ki he takai fakaʻosi. Tuli mai pea mo honau tuʻa foki ko Pāsepa Veleika mei Tailulu. Ka ʻoku kei fika tolu pē he taimi ni ʻa Kesitiola Koka mei Liahona. Ka ʻoku vave ʻaupito mo e tulituli atu ia ko ē ʻa Pāsepa Veleika ko ē mei Tailulu ki he fika tolu. Toe mavahe hake he taimi ni e lele ia ʻa ʻAna Lauteau ʻApifoʻou ʻi he fika ʻuluaki meia ʻAunofo Vaitohi ko ia ʻo Takuilau he fika ua. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai he fika tolu he taimi ni, kamata ke fakalaka atu ʻa Pāsepa Veleika ia mei Tailulu. Fakalaka mai ʻa Pāsepa fika tolu he taimi ni, ka kuo ʻosi afeafe mai he 200 ʻa e taki ia ko ē ʻo e lele ko eni ko ʻAna Lauteau ʻApifoʻou. Ka kuo na toe vāmamaʻo ʻa e mita ʻe 40 nai, pea mo e ua meia ʻAunofo Vaitohi mei Takuilau. Vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Veleika mei Tailulu ki he tolu, ki he ua. Afeafe mai ki he hangatonu he taimi ni, ʻilonga ʻaupito pē ʻa e fiti ia ʻa ʻAna Lauteau, ko eni toe hiki mai ia. Toe hikihiki mai e lele ʻanenai ne aʻu mai ko ē ki he hangatonu. Ko e ua, ko e ua, ʻoku vave ʻaupito tuli mai ʻa Pāsepa Veleika ko ē mei Tailulu ia, ki he ua. Ia, kia ʻAunofo Vaitohi ko ē ʻo Takuilau. Ka ko eni kuo aʻu mai ki he mita 20, aʻu mai ki he 10, ki he tepi ʻa e ʻuluaki, ko eni ʻe fakalaka mai. ʻE fakalaka mai he taimi ni ʻa Veleika ia ʻi he ua. Fakalaka mai Veleika ua. ʻUnuʻunu mai pē ki he tolu ko ʻAunofo Vaitohi. ʻA ia ko nautolu ena ʻoku kei lele takai fakaʻosi ʻa e toenga ko ē, kuo ʻosi aʻu mai ʻa e ʻuluaki ia ki he tepi. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻa e lele 1500 ko eni ʻa e fānau fefine lalahi. ʻO mētali koula ko ʻAna Laupeau, ʻApifoʻou, siliva ʻa Pasepa Veleika Tailulu, pea polonise leva ʻa ʻAunofo Vaitohi mei Takuilau. Hoko atu ʻa e lele ʻi he fānau tangata eni. Hoko atu e fānau tangata lotoloto eni. Intermediate. Ko e ʻOneʻone fika ua ē, feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e Lavengamālie. Haʻu leva mo e Punaʻakau ki he feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e Kolisi Tonga, Fulaki Saʻenitelu, mo e ʻū puna kātoa ʻoku nau ʻi ai. International mo ʻene foʻi fokotuʻutuʻu ko eni. Kātaki kau ʻōfisa, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke ala tokoni ai ke fakavavevaveʻi ʻetau ngaahi feʻauhi, pea ke tokoni mai. Sio ki he taimi, sio ki he tuʻu ʻa natula. ʻAi ke ko e anga ʻene tuʻu he taimi ni, fānau tangata lotoloto eni. Siaosi, ʻa e vakai ki he anga e hoko atu ʻetau lele ko eni. Fānau tangata lotoloto eni. ʻE, mālie ʻaupito ʻene ʻalu ange he tamaiki lalahi ange, ʻoku ʻilonga leva e kehekehe ʻa kinautolu ʻoku fakamātoato ʻaupito ʻenau sipoti. Meʻa nautolu nau kau pē ke fakalava. Ngaahi kisi ʻoku ʻosi fuoloa ʻaupito e ʻosi ia. ʻA e kau loma ko e toko tolu eni, ʻoku kei toko fā. Ko e teʻeki aʻu eni ʻa e toko ua ko eni ki heni he taimi ni. Pea tona mo e toko ua fakamuimui ke nau ō mai ko ē ki ai. ʻOku ʻilonga leva e kehekehe ko ē ʻa e tamaiki ko eni ʻoku tokanga ki he sipoti he tafaʻaki ko eni pea ʻilonga ʻaupito foki ko e fuʻu malaʻe ka ki te ha excuse ki he taha ngāueʻaki. Ko e tautautefito eni ki heʻenau style ko ʻenau lele mo ʻenau tafaʻaki pehē. He ko e tala ke taki pē ʻa e taʻahine ʻApifoʻou ia ʻanenai kamata pē ia ʻo ʻalu ai pē ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Hoko mai ki ai ʻa e pea ko ʻA ia ko nautolu foki ko e toko ua ʻene fika ua, fika fā nautolu ki he taʻahine ʻApifoʻou ʻi he lele ko ia. Ko e mahino mai ko e ongo lele, ko e lele lōlō pē foki ia. ʻA ia pea ko e tokolipa ko ia ʻa Takuilau mei he ngaahi taʻu mai ko ē kimuʻa. Ka ko e intermediate boys eni, nau hoko mai ko ē he taimi ni ki he teuteu lele ko eni, kamata foki mei he ngaahi puna he taimi ni ʻi loto. Ka ko e ʻalu hake eni ko e intermediate, open pea senior boys. Pea hoko leva ʻa e 3 mita ʻe 300 fakatatau ki he polokalama ko ia. Ko eni ʻoku nau hili start he taimi ni. Ka ke lau ko nautolu eni ʻoku kei kulokula atu foki eni. Mei he taimi mei heni pea kei kulokula mai mo e tafaʻaki ko ē ʻe taha. Nau tuku atu nau mafola foki ko ia he taimi ni. ʻI he ʻū tafaʻaki ko ia ʻe te u fai mai, ka ko e pē mo e kau warm up he taimi ni, ka ʻoku ʻikai ke ngāue ha pea ko ʻenau tokolahi ko e kamata ʻene hū neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi mai fofonga laʻā ʻi he ʻaho ni kakato. Nau kei fakakaukau pē mo nau ʻapiako takitaha. Ko e puna lōloa ʻoku lolotonga fai ia he taimi ni, CMA Kolisi Tonga. Ko eni ʻoku hinehina atu mei he taimi mei heni. ʻI he intermediate boys, mita 1500. Hinehina mei he taimi, ʻoku mau tangutu mei tuʻa ko ia ʻetau taimi mei heni. Mo e meʻa fata ko ē ke ʻIo, ko ena ko e 1500 fānau tangata lotoloto ena ʻoku nau tuku mai taimi ni. Tokolahi e kau lele ko eni. Ko e 20 tupu pē mo e kau lele ko eni, ka ʻoku kiʻi vave. ʻIlonga ʻaupito e kiʻi vave ange ʻa e lele ko eni mei he lele ko ē fānau fefine. Nau ʻosi aʻu mai nautolu ki he 150 he taimi ni ke nau takai mai ko ia ke hangatonu mai ki he tepi he taimi ni. Kei ʻi ai ʻi muʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Foʻou, ʻAtele, pea mo Tailulu. ʻE ua ena ʻoku ʻosi kau mo nautolu e fihi mai he kulupu ko eni muʻa he taimi ni. ʻOku nau aʻu mai taimi ni ke aʻu mai ki he tepi ke toe takai ʻe tolu. Taki mai taimi ni ʻa Takuilau, Toloa, ʻApifoʻou, Toloa ʻe ua, Takuilau ʻe ua, ʻApifoʻou mo e ʻEua ʻe ua. Nau ʻi muʻa he taimi ni, ka ʻoku nau kei matamata tatau mai he taimi ni. Foʻi Tonga High ʻe tolu nau, Tonga High ʻe tolu mo e middle school ʻe taha ʻa e puleʻanga ʻoku nau fika tolu ko ē ki mui. Ko nautolu ʻoku nau toho ko ē ʻi mui. Ka ko muʻa ia, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, ʻApifoʻou fika ua he taimi ni, mo Takuilau, Toloa ʻe ua, ʻoku ʻi ai mo e ʻEua ai. Tau ʻunu mai he taimi ni. Lolotonga ko ē lele ko ē ʻi loto malaʻe, ko e kiʻi vakai hifo ki hono fokotuʻutuʻu mai ko eni, ʻa e teuteu ko eni hono fokotuʻutuʻu e hē tolo. Hē tolo foʻou moʻoni. Kei, ko e vakai atu kei he milemila pē. Toki haeʻi pē ʻene milemila, ʻo tuku mai ko ē ki loto ni. Hē tolo foʻou moʻoni. Mo e sitaila foʻou e hē tolo. ʻAlu ki he fakavahaʻa puleʻanga. Takai mai taimi ni e kau lele ia. Afe mai ke haʻu ki he hangatonu ko ē taimi ni kei ʻApifoʻou pea mo Toloa. ʻApifoʻou pea mo Toloa he taimi ni ʻuluaki ua. Tolu fā mai ko ʻEua. ʻEua he tolu, ʻEua he fā. Ka ko Toloa eni pea mo ʻApifoʻou naʻe fetaʻotaʻomi ko ē he ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Toe takai ʻe ua. Toloa, ʻApifoʻou, ʻEua, ʻEua. ʻA ia ko e ʻuluaki ua tolu fā ia he taimi ni. Afe atu he taimi ni 300, hangē ʻoku nau kiʻi holo he taimi ni e lele. ʻA ia ʻoku nau kiʻi holoholo mai he taimi ni. ʻA ia ko e taimi ni ko ē ʻoku nau kiʻi taitaimi ai ko ē, ʻa e tautauhi ʻenau mānava. Ke haʻu ko eni ki he takai fakaʻosi. Kei taki pē ʻa Toloa, pea mo ʻApifoʻou, pea mo ʻEua ʻe ua. ʻA ia ko e foʻi kulupu ʻuluaki, ko e Toloa, ʻApifoʻou, ʻEua ʻe ua, pea mo e Tupoutoʻa. ʻOku ʻi muʻa mo ia he fika fā. Afe mai taimi ni ki he 150. Haʻu eni ki he takai fakaʻosi eni. Hangē ko ʻenau lave, ʻoku kiʻi vave ʻaupito hono leleʻi ʻona ia ʻo e ngaahi lele ko eni. Kei taki mai he taimi ni, kei fetaʻotaʻomi mai pē ʻa ʻApifoʻou ia pea mo Toloa he ʻuluaki mo e ua. Haʻu, haʻu. Naʻa aʻu mai taimi ni ko ē ki he tepi. Takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi. Toloa, ʻApifoʻou, Tupoutoʻa, ʻEua ʻe ua. Ko e ʻuluaki ua tolu fā nima ia he taimi ni. Takai fakaʻosi. Nau ʻunuʻunu atu he taimi ni ke ofiofi atu ki he 300. Foʻi toko fā ko ē ʻi muʻa he taimi ni. ʻOku kau ʻa ʻEua ia he fakafekiki ko ē ʻi muʻa. ʻA ia ko ʻEua ena ia pea mo Toloa ʻoku na fetaʻotaʻomi naua ia ʻi muʻa. Mo Tupoutoʻa. Tupoutoʻa ena ia pea mo Toloa. ʻA ia ko Tupoutoʻa mo Toloa ʻi muʻa. Hoko atu pē ʻona tuʻa ko ʻEua mo ʻApifoʻou, nau fetaʻotaʻomi toko fā mai pē nautolu. Haʻu, haʻu, haʻu he 150. Toloa ena ʻoku mangamanga mai, ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ʻe lele ʻi tuʻa ʻoku takai mai ki ai ke falanga mai. Falanga mai taimi ni ʻApifoʻou ia. Falanga mai ʻApifoʻou, nau haʻu ko ē ki he hangatonu, ʻosi mavahe mai ʻApifoʻou. Mavahe ʻaupito mai ʻApifoʻou ia. ʻIkai ke toe felave ha meʻa. Fika ʻuluaki ʻApifoʻou. Haʻu he ua, ua, ua. ʻO, Toloa mo Tupoutoʻa. Toloa mo Tupoutoʻa ʻoku na kiʻi ʻohofi mai e ua. Mālie ʻaupito. Anga ko ē ʻetau vakai ko ē ki ai. Sio ko ē ki mui ange. 1500. Teuteu atu eni ki he 1500 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito eni, pe ko e Open eni. Te tau hoko atu ki ai. Kapau pē ko e ke toe hokohoko lelei atu hono fakahoko atu e hingoa. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku teʻeki ai ke aʻu mai pē ʻetau kiʻi pepa ko ia. Open, tuku mai he taimi ni. Toloa ena ki muʻa, pea mo Lavengamālie ua. Toloa, Lavengamālie, Lavengamālie. ʻAtele. Vave, toe kiʻi vave ange e lele ko eni. Hangē kiate au ko e fuka kulokula ia ʻoku hiki atu pē he tepi. ʻE taʻofi e lele. ʻE taʻofi e lele. ʻE taʻofi e lele ia ʻoku pau pē naʻe meʻa naʻe fehālaaki. Kātaki kau track stewards. Ko e toe kiʻi taʻofi e lele ko ē. ʻIkai ke fakapapauʻi mei he taimi ni. Palopalema fakatekinikale ko e feʻauhi ko eni. Ko e hā e makatuʻunga ai ʻa e taʻofi ai. Ko ʻetau timers ko eni he taimi ni, ngāueʻaki ko eni he taimi ni ʻetau lele ʻo fai fakaʻilekitulōnika. Ko ia ʻoku toe kiʻi taʻofi ai, pe te nau toki hū mai ʻanai, kae hoko mai ʻa e senior ia mo e national, kae toki hū mai e Open ʻanai, meʻa foki ke nau kiʻi holomui ʻo maʻu ʻenau ivi. He kuo nau ʻosi lele foki nautolu ia, kuo ʻosi fiemaʻu ke nau kiʻi holomui ʻo fakafokifoki ki heʻenau tuʻunga ka nau toe hoko mai. Pe ko ʻenau toe hoko atu pē nautolu ia. Junior girls, senior girls, pea mo e junior boys, the open boys. ʻA ia ko e junior girls mo e junior boys, te na hētolo naua ʻi he mita ʻe 300. ʻE mei he grade intermediate ki he open, te na hētolo nautolu ʻi he mita ʻe 400. Kole atu ai pē ki he ngaahi ako, kātaki ʻa kinautolu ko ē ʻoku fai e ngaahi tataki e ngaahi hiva mo e ngaahi fakakēkē. Fakamālō, fakamālō atu ki he kau kautaha e poupou. ʻOku ke toe ngofua ke mou kaka mai he ʻaho. Fakafola hangatonu ko eni ʻo e sipoti ʻi he houa ni. Fakamālō atu foki ki he Pacific Forum Line, ko e Real Tonga Airlines, ko e Tonga Health Promotion, pea foki EM Jones Limited, ko e Waterfront, Waterfront Restaurant and Catering, pea foki ki he Fakataumafi Finance. Ko ʻene maʻu pē ngāue ko ia, ʻe fai leva hono foaki mei he kautaha Coca-Cola ki he kautaha e kau puleako ʻa e ngaahi mētali ʻe fai ʻaki ʻetau ngaahi feʻauhi. Lolotonga ko ia, ʻoku tau talitali atu ke toe kamata foʻou mai ʻa e lele mita ʻe 1500 ʻa e Open Boys. Kole atu ai pē kia kinautolu ko eni ʻoku nofo ʻi he grandstand, feʻunga tonu hifo pea mo e tepi. Kātaki, fiefia pē ʻo fakahā ʻaki e pasipasi. ʻOua ʻe toe tuʻu ki ʻolunga kae lava meʻa faitā ʻo maʻu lelei ʻa e taimi ki he tepi. Lolotonga ia ne ʻoku tau fakahoko ʻa e javelin ko e sika. Pea ʻoku fuʻu mālohi ʻaupito matangi he ʻaho ni. Ko e tau moʻoni loto, tokanga atu ki ai. Ko e hoko atu ko eni e lele ko eni, ʻe taʻofi ni mei au ai pē, ʻe toe fai e lele ka ʻoku toe mai pē ko e fānau tangata lalahi ʻaupito, open pea mo e senior, ko ia pē ʻoku toe mai ke taʻofi ni mei au. Ka ko e fakahoko atu pē foki eni mei heʻetau pepa ʻanenai ange. Naʻe ʻi ai ʻa e hingoa ko ia e mētali siliva ko ia ʻi he 1500 ko e fānau fefine open. Ko Hola Taukafa ko e hingoa ia. Ko e hingoa pē foki eni ʻoku ʻasi mai he pepa. ʻA e sipela ko ē naʻe ʻasi mai ka ko e hingoa totonu ko e Hola Taukafa. Ko e fakamolemole atu ki he fāmili. Tonu ke kiʻi vakai e pepa. Ko e pepa ʻoku ʻi he Tonga High. Man. Ko Tonga High pē ʻenau paperwork. ʻOku te hala pē hingoa Taʻahine Tonga High pē. Kae kehe, hoko atu ia ʻo e lele ʻi he taimi ni, hangē ʻoku kiʻi mālōlō miniti ʻe 2 e kau lele ka nau toki hoko atu. Pea ʻi he kiʻi pamupamu mānava pē ka nau toki hoko atu ʻi he Let me write it. Want me to write it down? Yeah. Pea mo e lele mita 200. Hiki kātoa ia, ka te tau fakaʻosi atu 440. Lele fuka 440. 440. Kau toe pē houa ʻe 2 he taimi ni. Mo e ngaahi miniti. ʻEi, fakamālō, mo e mai pē foki heʻetau kau sponsor ko ia, ʻetau fakamafola hangatonu ko eni ʻetau sipoti. Hono 94 ʻi Peli. Ko e Pacific Forum Line, pehē foki ki he Rio Tonga Airlines, ko e Tonga Health Promotion, ko e Ian Jones Limited, Waterfront Restaurant, pehē foki ki he Fakatoumafi Finance. Fakamālō atu ʻi he poupou mo e tokoni ʻi heʻetau fakamafola ʻo e ʻaho. ʻAho ko eni ʻe fā te tau ʻi heni ai Teufaiva, ko e makatuʻunga ia ʻi he angalelei e ngaahi kautaha ko ia mo e poupou. Fakamālō lahi atu. ʻI heni pē foki pea mo e DJ, pea mo e ngaahi meʻalea. Fakalea heni, tuku kehe ange foki e fakakaekae ia. ʻOku toe taimi ko ē ʻoku tā atu ai e ngaahi fasi ko ē mei he DJ. Toe tokoni ia ki he toe kiʻi tauʻolunga mai e kau fakakaekae mei he ngaahi kolisi. Tau kau fakataha atu ai polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni. Tau ʻunuʻunu pē foki mo e taimi, kuo tau aʻu mai eni ki he hoʻatā mālie he taimi ni ʻo e ʻaho ni. Ka ko e 1500 eni ʻa e senior. 1500 eni ʻa e senior. Ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni. National. Tau feʻauhi national ko ē ʻo e kakai tangata, ʻe lele fakataha mai mo e Open Boys. Ka ko e taimi ni, tau teuteu atu, lele mita 1500. ʻAi ko lave, ko e toe pē foʻi lele ua ko eni. Senior pē eni, pea mo e Open mo e National te na lele fakataha mai pē naua. Hinehina atu e tepi. Hinehina mai mo e starter. Ka ta kiʻi kulokula pē starter. Hono hala ko e ngenga. Pea hinehina. ʻOi, ʻalu. Kiʻi tokolahi pē. Ko nautolu ena nau toe tukuʻi mai pē. ʻApifoʻou ʻAtele Toloa. ʻApifoʻou ʻAtele Toloa eni ʻoku nau ʻi muʻa ʻi he ʻuluaki, ua, tolu he taimi ni. Vave ʻaupito. Vave ʻaupito, ʻaupito lele ia. Aʻu mai taimi ni ke afeafe mai he 200 ki he 150 he taimi ni kei taki mai pē ʻApifoʻou. Vave ʻaupito mo e tulituli mai hona tuʻa he tafaʻaki pē. Ko ʻEua. ʻApifoʻou, ʻEua, Tailulu, Takuilau, ʻAtele Toloa, Tupouhai, kātaki. Tupouhai pea toki Toloa mai. Sio ʻoku meimei teunga tatau pē foki ʻa Tupouhai pea mo Toloa, pea mo Tupoutoʻa, pea mo ʻEua he taimi ni, toe pulu foki mo ʻEua ia. Kae kehe ka ko e anga ia ʻene tuʻu he taimi ni, nau ʻunu mai, toe takai tolu. Toe takai tolu. ʻApifoʻou, kei taki pē ʻApifoʻou, Tailulu. Fakalaka hake Takuilau. Pehē foki ki ʻEua, ʻuluaki ua tolu fā ia he taimi ni. Ko eni nau afeafe mai he taimi ni, hangē foki ko ē naʻe lave ki ai ʻanenai, ʻoku ou tui pē ko e leka Tailulu eni ko ē mei Vavaʻu eni ʻoku lele ko eni. Hangē ko ē naʻu kiʻi kamata kiʻi talanoa pē ki ai ʻanenai, neongo ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai e lisi heni ʻetau kau feʻauhi ʻatautolu. Ka ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ou tui pē ko Sami Lupe ʻUvea. ʻA e Tailulu ko eni ʻoku lele mai ka ko eni ʻoku fakalaka mai taimi ni. Tailulu, ʻalu mai taimi ni ki fika ua. Fika kei taki pē taimi ni ʻa Takuilau. Ua he taimi ni ʻa Tailulu. Tolu mai ʻa Toloa. Tolu mai ongo Toloa. Tolu fā mai ongo Toloa. Pehē foki ki ʻEua. Pea mo Tupouhai. Toe takai ua. Nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. Tailulu ena, ʻoku kei fakalaka he taimi ni Tailulu e fika ʻuluaki. Fakalaka he taimi ni Tailulu e fika ʻuluaki. Fika ua ʻa ʻEua. Tailulu pea ʻEua pea Takuilau pea Toloa Toloa. Sīnia eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Haʻu ko eni ki he takai fakaʻosi. Haʻu eni ki he takai fakaʻosi, nau kei ʻi he 250. Fakaofiofi atu ki he 200. Tailulu ena pea mo ʻEua. Toloa ʻEua. Ko e ʻuluaki ua tolu fā ia. Afe mai 200. Afe mai 200. Kei Tailulu pē ʻEua, Toloa ʻEua. Ko nautolu ʻoku ʻi he ʻuluaki ua tolu fā he taimi ni. Hoko atu e Takuilau ua ia, ʻoku ʻi mui ia, pea mo e hokohoko mai ai. Kae kehe nau afe mai taimi ni, afe mai, ke aʻu ki hangatonu he taimi ni, hangatonu mai, hangatonu mai, haʻu eni ko ē ki he takai fakaʻosi he taimi ni. Tolu fā atu e Kolisi ko Tupou. Toe takai ʻe taha. Toe ʻa e takai fakaʻosi eni he taimi ni. Kei Tailulu pē taki he taimi ni. Tailulu pē taki. Ko e 1500 eni e fānau tangata sīnia. ʻEua, Tailulu, Toloa, Toloa. Afeafe mai taimi ni ki he 250. Matu ko e takai fakaʻosi eni ia. Haʻu. Hangē ʻoku nau toe kiʻi taimi he taimi ni. Kuo vave ʻaupito tulituli atu ʻa Toloa he taimi ni. Fakalaka mai Toloa ia fika ʻuluaki he taimi ni. Afe mai ko ē he 200. ʻA ia ko Toloa, Tailulu, ʻEua. Toloa, Tailulu, ʻEua he taimi ni ʻuluaki ua tolu. Kiʻi mavahe mai he taimi ni ʻa Toloa ki muʻa. Afe mai, afe mai 150, ʻosi mavahe, toe hiki mai Toloa ia. Afe mai ke haʻu ki hangatonu, toe hiki mai ʻa Toloa. Toe hiki mai ia heʻene aʻu mai ko ē ki hangatonu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. Toe ua, toe tuli mai pē Toloa, fika ua, ua mai pē Toloa. Nau toe kiʻi taumi mai he ua. Ka kuo ʻosi aʻu mai ki he tepi ʻe Toloa ʻuluaki ia. Koula Toloa. Ko e ua, ko e ua. Nau taumi toko tolu. Uoho, ʻEua. Hangehangē ka tau ko ʻEua. ʻEua pea Toloa. Ia foʻi siliva ʻEua. Ka ko koula ia ko Toloa. Ka ko siliva ʻEua. ʻI hena tafaʻaki pē ko Toloa pē mo Tailulu. ʻA ia ko e lele 1500 fakaʻosi eni ia. Neongo ko e foʻi lele ʻe ua ʻoku ʻi loto ai, ka ko e foʻi lele ʻi fakangataha pē taha. Koeʻuhi ko ʻetau taimi. Taimi pē ʻoku pule. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko e tuʻu ko ē taimi foki ia. Ko e taimi sitāti ko ē ʻa e hētolo, Ko e 11, ko e taimi totonu ia. Taimi ia ko ē he pepa. Taimi sitata ko ē ʻa e hētolo, ko e 11. Ka ʻoku ou kiʻi vakai foki ʻetau uasi, kuo tau ʻosi atu tautolu e 12. Feʻauhi tolo sika, pe ko e javelin. ʻOku lolotonga feʻauhi ai e intermediate boys. ʻI he shot put, ʻoku lolotonga feʻauhi ai ʻa e intermediate girls. Pea ko e pole vault, ʻoku totonu ke lele ai ʻa e feʻauhi. Ka ko ia, ko e anga ʻene tuʻu. Fakaʻosiʻosi mai pē kau lele he taimi ni kae hoko ki hono leleʻi ko ia ʻo e 1500 fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho, pea mo e sipoti. Ko e ngaahi lele kātoa ko eni ʻoku fainolo pē. ʻOku ou tui pē ʻoku mou ʻosi tohitohi pē ena hoʻomou ngaahi tēpile mētali. Neongo te tau toki ʻai ʻe tautolu e foaki mētali ʻanai, ka ke kiʻi tohitohi pē koe. ʻA ia ko e lave ke kiʻi talanoa hua ʻaki pē. Naʻe meimei tonu pē hoʻo tēpile. Ka naʻe ʻikai ke tonu. ʻE ʻi ai pē mo e kiʻi tēpile heni, ʻe tohitohi pē ʻe Siaosi heni. ʻE fakaofiofi pē mo ia. Ka ko e teuteu ki he 1500 ʻOupeni, ʻe lele ai pē mo e National ai. Fakamālō lahi atu pē kiate kimoutolu kuo nau mou fanongo mai, tau kau fakataha mai, mou fanongo mai he tau letiō 87.5 FM. Pe ʻoku ke fanongo mai, fē pē tapa ʻoku ke fanongo ai, fakafou atu he tau ngaahi letiō fengāueʻaki, he Tamaohi, ko e Vākē Talifolau, pe mo fē pē tapa kehekehe ʻoku ke ʻi ai, ʻe fakamālō lahi e poupou mo tau kau fakataha ʻi he polokalama. Moutolu ko ena ʻoku mou mamata mai he live stream e vitiō, mou holo poupou. Kau fakataha kotoa pē ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku hiliō atu ai e fakamālō ko ia ki he tau ngaahi kautaha ʻenau poupou ko ia ki he tau fakamafola. ʻA e Pacific Forum Line, ko e Real Tonga Airlines, ko e Tonga Health, EM Jones, Waterfront, pea mo e Fato Mafi Finance. Fuka hinehina atu e sitata, fuka kulokula, holo engeenga, holo hinehina ʻa e sitata. Pā e fananau haʻu. Tuku mai he taimi ni, ʻOupeni ena ʻoku nau lele ko ena. Toloa. Toloa ena kuo ʻosi muʻa ʻaupito. ʻA ia ko e National ʻoku teunga kulokula ʻataʻatā, ko e foʻi toko taha pē. Kapau ko e teunga ko e National ʻoku teunga kulokula ʻataʻatā, ko e foʻi toko taha pē ʻoku lele mai ko eni. Ka ko e ʻOupeni eni ia Toloa, ko eni ʻoku muʻomuʻa mai Toloa, ʻAtele, fika tolu he taimi ni ko e Tupou Hai. Fika fā atu ʻAtele. ʻOku afe mai toe takai tolu he taimi ni. ʻAtele, Toloa, ʻAtele, ko nautolu ʻuluaki, ua, tolu. C19299. Kātaki kapau ke fanongo mai, ko e fakaʻuli ʻo e meʻalele C19299. Ko e lele ko ē ʻoku tau kau fakataha atu he taimi ni ia ʻi heni he malaʻe Teufaiva. Ka ko e ngaahi lele ko eni, ko e ngaahi lele mālie ʻaupito. Taimi ko ē te nau hanga ai ʻo vakaiʻi fakalelei e ngaahi lele ko eni. 43 Kolisi ko Tupou, 44 Kolisi Tonga. Toe taka ʻe ua. Ko ia nau ʻunu mai. Open pea mo e National ʻo e Nukilele ko eni. Nau toe taka ʻe ua he taimi ni. ʻAi ko e haʻu ia ki he takai fakaʻosi. Ka ʻoku ou anga ʻo taimi ni kei taki pē ʻa Toloa pea mo ʻAtele. Toloa mo ʻAtele ʻoku nau ʻi muʻa pē naua ia. ʻI he haʻu mai ko ē ki he 150 he taimi ni, nau afeafe mai ai. Ke haʻu ko ē ki he takai fakaʻosi. Ke haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Ko e Open Boys, pea mo e National Men. Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou. Ka fakaʻau mai ki he 50. Ko e fānau tangata Open. ʻAtele ena pea mo Toloa ʻoku na ʻuluaki ua pē he taimi ni. Fika tolu mai taimi ni ko e ʻAtele pē ia taha. Fika fā mai Toloa, vave mai tulituli mai ia ʻa Liahona. Liahona. Tulituli mai Liahona ke aʻu atu ki he fika fā. Ko e hiki atu e ʻuluaki ia mo e ua. ʻUluaki mo e ua, ʻAtele mo Toloa. ʻAtele ena mo Toloa ʻoku na fetaʻotaʻomi pē ena he ʻuluaki mo e ua. Pea ʻoku na toe hiki naua ia ʻo toe mavahe ange. Mei he toenga ko ē kau lele. Afeafe mai he taimi ni ki he 200. Afeafe mai ki he 200. Toe 150, Toloa ena pea ʻAtele. Na toe hiki fetaʻotaʻomi mai pē naua ia. Toloa mo ʻAtele. Haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. ʻAtele ena ʻoku taki mai. Taki mai ʻAtele ka ʻoku tuli mai Toloa. ʻAtele mo Toloa. Na fetaʻotaʻomi mai. Kei fetaʻotaʻomi mālie pē. Haʻu mai ki he mita 10. Haʻu ki he tepi ʻAtele. ʻAtele pea toki Toloa. Fakalaka ʻaki pē ʻa e foʻi ʻulu pē. Naʻe ʻikai pē ke lava ia tala e faikehekehe. Ka ko ʻena toki tulu mai ko ē ki he tepi. ʻE toki tala e faikehekehe. Fika tolu mai Toloa. ʻA ia ko e siliva polonise ko Toloa ia. Ka ko e koula ko ʻAtele. Kolisi Tonga. ʻA ia ko e tuʻunga ko ē ia he taimi ni kuo lava. Ko e National eni ʻoku toki aʻu mai ko eni. ʻA ia toko taha pē foki ia. ʻA ia ko e koula pē ʻa e National. Koula ia ʻa e National. Kole atu ke tau hoko atu leva ki he event fika ua, track events number 2, 300 meters hurdles for junior girls and junior boys, and 400 meters hurdles for intermediate grades to open grades. Ka ʻi he taimi ni, kole atu teʻeki ai ke tau hoko atu ki he lele, ki he hētolo. Kole atu he taimi ni, ʻe fai leva fakahoko atu e kiʻi polokalama, ko hono foaki mei he kautaha ʻoku nau sponsor ʻetau sipoti, ʻa ia ko e kautaha fakamāmani lahi ko e Coca-Cola. Kole atu ki he palesiteni ʻo e kōmiti ʻo e kau puleako, Faifekau ʻAlifeleti ʻAliola, ʻe ne lava atu muʻa ke foaki mai ʻa e ngaahi tokoni ko eni. Ko e ngaahi tokoni ko eni ʻa e Coca-Cola, ʻoku kau ai e ngaahi mētali ke foaki ki he kau feʻauhi ʻi he taimi ni kuo lava atu ʻa e 1500 ia. Lava atu e 1500. Pea kau ki ai pea mo e ngaahi inu. Hanga mai leva ko ē ki ai ʻetau polokalama. ko e hētolo. ʻA ia ko e ngaahi hētolo ko eni, ko e hētolo mita ʻe 300, pea mo e hētolo mita ʻe 400. Ko e hētolo ē te tau hoko atu ki ai he taimi ni. ʻOku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,000. Ko e feʻunga fakakātoa ʻa e sponsor. Pea hoko leva ki ai, ko e hētolo ko eni hoko ki he mita 200. Pea hoko ē pē ki he lele fuka, takaitaha, kae hū ʻa e foaki mētali ʻi he ʻosi ko ē ʻa e 200. ʻOsi ko ē hiti ʻe 200, ʻe hū e foaki mētali, pea toki hoko leva ki he lele fuka takaitaha. ʻE toki foaki mai ia, kae ʻoleva ke fakakakato ʻa e ngaahi meʻa fakalao ke sign e contract ʻo e taʻu ni. So now at the point of the program, we'll ask the representative from Coca-Cola Company to present the medals and trophies and drinks to the president of the Tonga Secondary Schools Principal Association to sponsor the 94th Intercollegiate Sports Competition for 2019. Kātaki mou pasipasi atu ʻa e foaki kuo fai. Ko e fakafofonga ia mei he kautaha Coca-Cola, naʻe foaki mai ngaahi mētali, mo e ngaahi ipu, pea mo e inu, pea mo e teunga ki he kau ʻōfisiale, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,000 ʻa e tokoni kuo foaki he ʻaho ni. Ko e 20,000, tau ʻamanaki lelei pē ʻe saini e contract ʻapongipongi, ʻosi ki ai e ngaahi meʻa fakalao, toe ʻomai leva mo e 20,000 ke tokoni mai ke tau feʻauhi sipoti. Ko ia, ko e main sponsor ia ʻo e feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ni, ko e kautaha inu ko ia ʻo e Coca-Cola. Ko ia ko e Thank you, Coca-Cola. Polokalama ia ʻi he taimi ni. Sponsor ia ʻetau sipoti he taʻu ni. Ko ʻetau vakai ki ai, ko e konga pē ia ʻo e ngaahi polokalama ʻoku fakahoko atu mei Teufaiva, hono foaki ʻo e ngaahi tokoni mei he kautaha ko e Coca-Cola, ko e sponsor ia ʻo e sipoti ko eni hono 94. Ko e tui pē kuo maau e taliui ki he ngaahi hētolo. Kuo maau e taliui ki he ngaahi hētolo ka tau hoko atu leva ki ai. Ko eni ʻoku lolotonga fai he taimi ni hono fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi hētolo ke fakahoko atu ko ia ʻa e hētolo ko ē te tau hoko ki ai ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai. Fakamālō pē ki heʻetau kau sponsor, pea mo e fakamafola hangatonu ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻE ʻi ai e kiʻi taimi ʻe fokotuʻutuʻu ai e ngaahi hētolo. Taimi tatau kei lele pē pea mo e ngaahi fakakaekae kehekehe, lele mo e ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto malaʻe. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha fanga kiʻi pōpoaki fakavavevave hena Vikilani House, ʻe kiʻi lele atu he taimi ni, ka mou fakaongoongo mai pē ke tau foki mai ki he hētolo, kei fokotuʻutuʻu e ngaahi hētolo ʻi heʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Fakamālō pē ki he PFL, Real Tonga Airlines, ko e Tonga Health, EM Jones, Waterfront, pea mo e Fakatoumafi Finance, ko e fakamafola ko ia ʻo e sipoti hono 94. Pea hangē naʻa ku lave ki ai, tau ʻi ai ha ngaahi pōpoaki fakavavevave hena, ke tau kiʻi foki atu ki ai ha kiʻi taimi, kae tau foki mai ki he hoko atu e hētolo ʻi ha ngaahi momeniti mei heni, mei he Teufaiva. Mālō. Ko e hā e meʻa ʻe ʻai ke meʻa. Hena pē ʻikai. Mālō, mālō ki he Kosipula. Mālō ʻaupito tokoni mai ki heʻetau fānau. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, pau pē ke kiʻi ongo, ʻe ʻikai ke fai ha sipoti he taʻu kuo ʻosi, kuo pau pē ke kiʻi. Mālō atu Kosipula. Kau ʻōfisa. ʻOku ou tui pē ko ʻetau talitali eni ki heʻetau hetolo mita ʻe 300. Fakakakato mai e ngaahi tafaʻaki ko ia. Tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e Ongo Māʻolunga Liahona, 300, ʻoku ou tui ʻe kamata mei ai ʻa e hetolo mita ʻe 300. Tau talitali atu ke kamata ʻa e feʻauhi hoko, ʻa ia ko e lele hētolo mita ʻe 300, ʻa e junior girls pea mo e junior boys. Fie fakamālō atu pē ki he kautaha ʻoku nau sponsor ʻetau sipoti he taʻu ni, ʻa ia ko e kautaha Coca-Cola, kuo nau foaki mai ngaahi mētali, ngaahi ipu, mo e inu, pea mo e teunga kau ʻōfisiale, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,000. I would like to acknowledge our main sponsors for the sports this year. It's Coca-Cola Company, who have been donated medals, trophies, and drinks worth $10,000 towards the 94th Intercollegiate Sports Competition for 2019. ʻI he taimi ni, tau talitali atu ke kamata ʻa e feʻauhi hētolo mita 300 ʻa e junior girls pea mo e junior boys. Ko ʻene lava pē hono teuteu e malaʻe, lava hake leva e kau feʻauhi ki loto, kamata ʻa e hētolo mita ʻe 300, pea mei he tuliki feʻunga tonu mo e nofoʻanga e Kolisi ʻApifoʻou. Kei fakatokanga atu ai pē ki he kau feʻauhi ko eni ʻi loto malaʻe, ʻoku lolotonga fai ʻa e javelin, telia naʻa fakatuʻutāmaki ki ha taha mamaʻo pea mei he feituʻu ko eni ʻoku fai ai ʻa e ngaahi feʻauhi. Kole atu pē ki he kau pule sipoti, mo kinautolu ko eni ʻoku tokoni ki hono teuteu e ngaahi meʻangāue ʻi loto, mou kātaki tulituli pē ki heʻetau taimi. Fakaonopooni e ngaahi meʻangāue mo e malaʻe, tonu ke fakaonopooni ai pē pea mo e tauhi e taimi. Hangehangē kuo toe kiʻi holomui ʻetau tauhi taimi ʻe tautolu he fakaonopooni e meʻangāue. Mālie ʻEua. This song goes out to all the Fijian supporters of the sports this year. Bula vinaka. Mālō DJ. Kau ʻōfisa, mou sio foki ʻetau taimi. Toe miniti ʻe 20 eni ki he 1. Lolotonga hono fokotuʻutuʻu ko eni e ngaahi hētolo, ngaahi hētolo foʻou, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ngaahi hētolo foʻou, foʻou e meʻa kotoa. Ko ʻetau taimi pē eni ke meimei foʻou pē, te tau aʻu pē ki he Falaite mo ʻene foʻou. ʻO tau hiko veve maʻu pē ʻi heʻetau sipoti kotoa pē. Ko e grandstand pea mo e field pea mo e track, ʻoku kole atu ki he ngaahi ʻapiako ko eni ke nau fakahoko ʻa e fatongia ko ia. Tuku kehe ange te tau takitaha hiko pē ʻe kitautolu hotau nofoʻanga. Ka ʻoku kole atu ki he ngaahi ʻapiako ko ē ʻi he ʻaho ni ke kau atu muʻa ʻa e grandstand pea mo e track pea mo e field. Tauanga pē ki ai, kole atu ki he Tonga High School, Tonga High School, mālō ʻaupito ko tautolu he ʻaho ni. Ko e ʻapongipongi, ko e kole ki he Kolisi Tailulu, ko ʻapongipongi, ʻe kau atu ʻa e grandstand pea mo e field mo e track ʻi heʻetau hiko. Tuʻapulelulu, ko e Kolisi ko Tupou, Falaite leva ko e Kolisi Tonga. Ko ʻetau kiʻi vahevahe ia. Fai mo tala tōmuʻa atu ke mou fakakaukau ki ai. ʻAho ni Tonga High School, ʻapongipongi Pulelulu, Kolisi Tailulu, Tuʻapulelulu, Kolisi ko Tupou, pea ko e Falaite leva ko e Kolisi Tonga. Ko e grandstand pē, pea mo e track, pea mo e field. Tānaki atu ki hoʻomou ngaahi fatongia hiko veve. Fakamālō lahi atu ki he kau puleako he tali e kiʻi kole ko ia. I'll have that. This, no sugar. This no sugar. That's for me. No sugar. Yeah, it says there no sugar. Oh, I need sugar. I want to top up my sugar level. Me, I want Coca-Cola. 'Cause I want caffeine. ʻOatu pē mo e fakamālō ki he ongo mālō ngali ʻAhona ʻi he fakamāmālohi, tokoni ʻaupito ia he ʻaho ni. John, JD. Sick with it. in the mix. Utah in the mix. Mālō, ko e kiʻi foʻi fasia e kau fefine ko eni ʻoku nau lava mai. ʻOku ou tui ko ʻetau talitali pē eni ki he maau lelei ngāue e kau ʻōfisa, ki heʻetau hētolo mita ʻe 300, pea te tau hoko atu leva ki ai. Like, now? ʻAua. Okay, ko ʻene kolosi pē ke tā mai ko e ke tā kolosi pē he telefoni ko e ʻikai ha mau monitoa. Ē? Okay. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene ʻai pē ke kolosi pea tā mai. Mau fanongo mai pē. Okay. Fakamālō atu ki he ngaahi mātuʻa. Ko e grandstand, ko e ngaahi mātuʻa, ko e kau tutuku, ko e kau moumou, ko e kau masipo, ko e kau fānau. Hangē ko ʻenau lau ki ai ʻanenai, kau ni foki ʻo fai e Scottish South Pacific Games ʻi Haʻamoa ʻi Siulai. Ka hili e feʻauhi sipoti ko eni, toʻo mei ai e kau lelei taha, ke fakafofongaʻi kitautolu ʻi he sipoti ko ia, South Pacific Games. Fakahoko ia ki Haʻamoa, Siulai. Kau tui pē, ko e taha pē mo e kau ngaahi national team ko ena kau sio ki ai ʻanenai. Fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e teu faiva foʻou. Ko e mahino fakalakalaka ʻa e sipoti pea mo e facilities foʻou ko eni, teu faiva foʻou, ko e mamata ki ai ʻi he Saudi. Paula. Paula. ʻO, ʻikai. Pea hanga faikehekehe ia. Sai pē ke ngali fakaprofesinale mo ʻasi. Thank you, thank you for the songs. Those are songs from the SKA women who have been here in Tonga for the Trans-Pacific Women's Congress last weekend. Thank you very much for that spirit of sportsmanship. You are most welcome to sing more songs for us. Mau atu ki he kau sports, ko e field chicken, ko e kau clones, ʻa e junior boys. Kole atu marshalling he taimi ni, ko e tui pē kuo ʻosi ʻenau taliui. Ka nau lava hake leva ki he malaʻe ʻo e Punakau. Tafaʻaki ko eni ki he Kolisi Tonga, tuliki ko ia. ʻE fai leva hoʻomou feʻauhi he taimi ni. Naʻe totonu ke fakahoko ʻaneuhu, ka ko e ʻuhinga naʻe kei fihia e malaʻe ʻi he Puna Māʻolunga. Ka ko eni kuo lava e ngaahi feʻauhi Puna Māʻolunga, ʻe kiʻi taimi ai kae fakahoko ʻa e feʻauhi Punakau ʻa e junior boys. Kole atu ki he kau ʻōfisiale, pea mo e kau feʻauhi, pole vault ʻa e junior boys, lava mai leva ki loto malaʻe, ko e malaʻe Punakau eni ʻi he tuliki ko eni, feʻunga tonu atu mo e nofoʻanga ʻo e Kolisi Tonga. ʻE fakahoko ʻa e feʻauhi ko ia he taimi ni. Lolotonga ko ia, tau kei talitali atu ke fakakakato ʻa e feʻauhi he 3 mita ʻe 300 ʻa e junior girls pea mo e junior boys. Fakaʻilonga mai ʻe Tepi. Teuteu ʻa e starter. Teuteu ke kamata mai. ʻIo. ʻA e lele he tolo. ʻOku fanongo atu. Fanongo atu au. ʻA e junior girls. Okay. Kātaki e kau track stewards. Fakatātā hake leva ʻa e track. Kamata mai e feʻauhi. ʻIo, mālō ʻaupito Neta, ko ʻeku kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu, kae hoko atu pē ngaahi fakamatala ko eni mei he malaʻe Teufaiva. ʻAho ʻuluaki eni sipoti 694 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku tau aʻu mai eni ki he ʻiveni ko ē he taimi ni, ko e teuteu atu eni ʻo e hē 3 mita ʻe 300, pea mo e hē 3 mita ʻe 400, te tau hoko atu ki ai. Ko e hē 3 mita ʻe 300, kamata e fānau fefine iiki, junior. ʻA ia ko e hiti ʻe ua ʻoku ʻi ai. Ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku fokotuʻutuʻu he taimi ni, ko Tatiana Tai, Queen Sālote, Maria Kolo ʻApifoʻou, Sālote Tuʻifua Tupouhai, Maʻata ʻAinuʻu Lavengamālie, Grace Fotu Tonga High, Lusiane Lile Hahake, ko Meliame Naitoko Liahona pea mo Lusiane Kaufusi ʻEua. Hē 3 mita 300, ʻou. Kuo ʻosi tō e kiʻi finemui ia ko ē mei ʻApifoʻou, Malia Kolo, ʻa ko eni tuʻu atu pē ʻo tuli atu ka ko e kei taki pē he tolo ko ē ʻi tuʻa, he taimi ni ʻa ʻEua, ko Lusiane Kaufusi, ʻEua ʻi tuʻa, Liahona ʻi loto ko Meliame Naitoko. Afe mai taimi ni 150. Kei taki mai pē ʻi tuʻa Luseane Kaufusi, ʻe ua. Afe mai ko ia ko e 150 he taimi ni, nau puna mai ai, puna mai ai pea mo e Tupou High, pea pehē foki ki Queen Sālote. Kei haʻu pē takai ko eni hangatonu mai he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa ʻEua. Luseane Kaufusi mei ʻEua. Meliame, ka kuo vave tulituli mai ko ē ʻa Tatiana Tai mei Queen Sālote, leni ko ē ʻi loto. Kei fika ua mai pē he hono tuʻa, ʻa Meliame Naitoko mei Liahona. Tulituli mai pea mo Tatiana Tai mei Queen Sālote, ka ko eni kuo aʻu mai ki he tepi he taimi ni. ʻA Luseane Kaufusi mei ʻEua, fika ua mai he taimi ni. Meliame Naitoko mei Liahona, tolu atu ai pē ai ʻa Tatiana Tai mei Queen Sālote. Toki hokohoko mai ai pē ai, fika fā atu ʻa Sālote Tuifua, Tupou High, pehē foki ʻa Malia Kolo ʻApifoʻou, ko e toenga ia e kau feʻauhi ʻoku nau toki fakaaʻuaʻu mai ko eni ʻi he taimi ni. Ko e hiti ʻuluaki ia. Fānau fefine iiki, junior. Ko e hiti hono ua, tau teuteu atu ki ai he taimi ni. ʻA ia, feʻauhi mai ai, Government Middle School Hahake, Tupou High School, Lavengamālie College, Tonga High School, Takuilau, Liahona, and Queen Sālote College. Hiti fika ua. Hiti fika ua ni ʻoku teuteu ki ai he taimi ni, ko e kau lele mai ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Simaima Musie mei Hahake, Sālote Mafi Tupou High, ʻAmelia Tuifua Lavengamālie, Mafi Fangatua Tonga High, Malia Soakai Takuilau, Trish Lotoʻahea Liahona, pea mo ʻIlaisaane Tuitafaiva, Queen Sālote. Ko ia ʻoku nau teuteu atu ki ai he taimi ni, ko eni ʻoku fuka hinehina atu e tepi. Toe pē ʻa e starter ke maau mai. Toe kiʻi vakaiʻi e ngaahi hētolo naʻe tō. Pau pē toe faingofua ange foki eni koeʻuhi ko e ngaahi hētolo foʻou eni ngāueʻaki. Teuteu. ʻA ia foki ko e leini ʻoku valu ʻa e leini. Mai pē eni kiʻi tokoni, fakasiʻisiʻi e ngaahi hiti. Kei lele foki mo e puna lōloa, ko e puna lōloa, ko e puna sitepu, ʻoku fai ʻe he tafaʻaki fakahahake. Ko e ngaahi ʻi muʻa ko ē he ʻā e tafungofunga e tafaʻaki fakahahake, ʻoku ʻi ai e puna lōloa ia ai. Hiti hono ua, ʻo e hiti ʻe ua. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi eni e fānau fefine iiki, ē. Nau tuku mai, toko ono eni ʻoku haʻu ko eni. Vave ʻaku e tulituli ko ia ʻi he leini mai ʻi loto ʻa Takuilau, Malia Soakai. Malia Soakai mei Takuilau, kei taki pē he leini ko ē ʻi tuʻa, ʻIlaisaane Tuitafaiva, Queen Sālote. Afe mai eni he 200 he taimi ni, puna mai ʻa Hahake. Kae kehe ʻoku mui ʻaupito ʻa Hahake. Haʻu Tonga High eni ʻoku vave mo ʻene tuli mai ʻa Mafi Fangatua Tonga High. Na kiʻi fetaʻotaʻomi mai naua pea mo ʻAmelia Tuifua ko eni ʻo Lavengamālie. Tō Lavengamālie. Toe kiʻi tomo mai ki muʻa he taimi ni ʻa Fangatua ia Tonga High. Taki ʻaupito mai he taimi ni. Toki tulituli mai ʻa Tuifua, ʻa ʻAmelia ka ʻoku ngalingali pē tōmui. Haʻu ai pē he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Taki mai ʻa Mafi Fangatua Tonga High. Fika ua mai ko ʻAmelia Tuifua, Lavengamālie. Ko eni ʻoku aʻu mai ko eni tulituli mai fika tolu. ʻE fika tolu atu ʻa Liahona. Ko Fresh Lotoʻahea. Ko e meʻapango ia ki he finemui ko eni mei Lavengamālie. Kae kehe, ko e anga foki ia e lele, tonu ʻi he taimi pē ko ia. Foʻi momeniti pē he taimi pē ko ia. Ko hoʻo tō, ko e meʻa fakamamahi ia. Ka ko e hiti pē eni. Hiti pē eni, ʻa ia naʻe ua mai pē finemui Lavengamālie. ʻEne toe tuli mai. Tau hoko atu ai pē heni ki heʻetau fānau tangata. ʻA ia ko e ongo hiti pē eni ia ʻi he 3 mita 300. ʻOsi eni ia pea hoko mai leva ia ki he 3 mita 400. Takai taha leva ia. Hētolo ko ia. Ke maʻu ki loto malaʻe, kau officials ko eni ke ʻE 3 mita 300, fānau tangataʻeiki. Kolopeaua, Tonga College. Kelisimi ʻAkiola, Tupou College. Joseph, mei he Tonga High School, Taniela Uesi, Tupou High School, Sione Samisoni, Lavengamālie. Hiti ko eni ʻa e fānau tangata, ko e hiti ʻe ua pē mo ia. Kei fuka kulukula atu pē ʻa e tepi. ʻA ia ʻoku lele heni ʻa Sebastian Tonga ʻApifoʻou, Lātū Fonokalafi Toloa, Saimone Moala ʻAtele, Ikani Tupouʻata Lavengamālie, ko Siaki ʻAli Tupou High, pea mo Kalatoni Vaivela Liahona, ko Vilaketi ʻElika Takuilau, pea mo Christopher Veituna ʻEua. Ko ia mau teuteu atu ki ai. Ko e hiti ʻuluaki ʻo e hiti ʻe ua. ʻE 3 300, fānau tangataʻeiki eni. ʻA ia, naʻe toe foki ko e, naʻe faʻa kimuʻa ko e toko ono. Toko ono tuʻu kimuʻa. He taimi. Ko e taimi ni ko e toko valu tuʻu kimuʻa. Ko e taimi lelei taha ko ē ʻe valu. Ko nautolu te nau fainolo. ʻA ia ʻoku hiki hake foki ko e hiki hake e leini ʻo valu. Ko e fanga kiʻi liliu pē ia ʻoku tau fononga fakataha mo ia ki he teu faiva foʻou. Lēkooti foʻou, ko e founga foʻou, ʻa ia ke he, tuku mai taimi ni e toko valu ko eni ʻoku nau leleʻi kakato mai e leini he taimi ni. Nau ofi atu ki he mita 200 taimi kei ʻi tuʻa pē ʻa ʻEua ia, Christopher Veituna mei ʻEua, vave ʻaupito ʻi loto, Siaki ʻAli Tupou High, Lavengamālie ʻIkani, pea mo Takuilau ko Vikaleti. Nau hafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Liahona, pea mo Takuilau, pea mo Takuilau he taimi ni. Ko Vaivela pea mo ʻElika. Haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻi tuʻa Christopher Veituna ia ʻEua. Nau hētolo mai, hangatonu eni, tuli mai hono tuʻa ʻElika. Liahona ko Vaivela, Liahona eni haʻu he taimi ni ke na taki mai fakataha pea mo ʻEua. Na puna mai he tolo fakaʻosi. Tomo mai he taimi ni ki muʻa. Liahona, ʻEua, tuli hake pea mo ʻApifoʻou ia tolu. Foʻi lele mālie ʻaupito ia. Ko Temo Kalatoni Vaivela, Liahona ia, ʻuluaki ia, ua atu ai pē ʻa Christopher Veituna ʻEua, pea tuli hake ʻa Sebastian Tonga ia mei ʻApifoʻou ʻo fika tolu. Kau ange ko lau ko e taha ua tolu pē eni ʻoku lava ke u maʻu ko ē heʻeku vakai. Ka ʻe ʻi ai pē ngaahi hingoa ia ʻi he tolu fā nima ʻe kau he fainolo. Fakatatau ki he taimi. ʻE lelei taha, ē, ʻa ia ko e taimi lelei taha ʻe valu. Ko nautolu ia te nau fainolo. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ia. Hiti hono ua eni. ʻA ia ko e hiti hono ua, hiti fakaʻosi ai pē ia e fānau tangata. ʻIki ʻe 300, he tolo 300. ʻOku lele mai heni ʻa Penaia Natisolo ʻAtele. Ko Folaukovi Halalupe Lavengamālie, Kalisitiane Seau Toloa, Viliami Taunauta Tupou High, Tiʻo Uasilaʻa Liahona, Tupou ʻAhau Lotoloto, Ako Lotoloto, ʻApolosi Tōpui ʻEua, pea mo Sione Lutui Tonga High. Ko ia ko e toko valu ia te nau lele mai ko eni ʻi he hiti ko eni. ʻA ia kapau ko e toko valu ai pē eni, ko e foʻi toko 16 ko eni, ko e foʻi toko valu pē te nau fakaʻaliʻali he fainolo. FWC Middle Schools, ʻEua Secondary Schools, and Tonga High School. Teu ki he tolo fakaʻosi eni ʻe 300. Fānau tangataʻeiki. Hangē ko ʻenau kiʻi fakalau atu, kiʻi fakapolofesinale mo e fokotuʻutuʻu ko e starter, ko e mo ʻenau ngaahi puha. ʻOsi fakafikefika pē he puha ʻa e ngaahi leini. Kamata mei loto ko e leini ʻuluaki mei loto, ʻo ʻalu ai pē ki he leini valu ki tuʻa. ʻIlonga lelei mai leva ʻa e tuʻuʻanga ko ia ʻo e kau lele ʻi honau sitāta. ʻAlomālie, ko hono moʻoni heʻenau tau fononga mai ko ē he ʻaho ni, ʻoku ʻalomālie lelei. ʻI ai e kiʻi ʻaoʻaofia, fakamalumalu, hulu mai huelo laʻā, kiʻi fakamāmāfana mai. Ka ko ʻene teka ko ē laʻā ko ē ke pale ko ē ki he tafaʻaki fakahihifo, te ne hanga ʻo kiʻi huluhulu māfana mai mautolu ko ē ʻi ʻolunga. Ka foki teʻeki aʻu e ʻaho ki mui ʻaupito. ʻAlu pē ʻaho ʻo ngata tonu pē he nofoʻanga. Ka ko e kiʻi kapakau ko ē ʻova ki mui, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha kiʻi ʻato ai, ka ko e te mau kiʻi fakamāmāfana ai. Kae kehe, tuku mai he taimi ni ʻetau hit fakaʻosi e fānau tangata. ʻIki, 300. Kei taki pē he leini ko ē tuʻa, ʻEua, vave ʻaupito tuli ʻa Liahona he leini ko ē loto. Tio Uāsilaʻā, mei Liahona, ki Toatio. Toatio, ʻasi mai pē ʻi tuʻa Tonga Hai, Sione Lutui, ʻEua ko ʻApolosi Tōpui. ʻApolosi Tōpui eni pea mo Sione Lutui mei Tonga Hai naʻa toho mai he taimi ni ʻuluaki mo e ua. Ka ʻi he leini loto ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Kalisitiane Seau mei Toloa. Kei taki mai pē ʻa ʻEua he taimi ni. ʻApolosi Tōpui, haʻu ki he hangatonu. Ua mai pē hono tuʻa Sione Lutui. Ka kehe ka ʻoku vave ʻaupito mo tuli mai ʻa Kalisitiane Seau. Fakalaka mai he taimi ni Seau. Naʻe taki mai fika ua he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa ʻEua. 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 Haʻu ki he tepi ʻEua Tonga Hai Toloa. Hiti fika ua, he tolo mita 300. ʻOku ou tui mahalo ko e matāpule ko eni mei Liahona, ʻoku ou tui pē naʻe ʻi ai pē hono faingamālie. Ka naʻe tō ia he tolo ko ē naʻa ku vilo mai ko ē he 200, ʻo kiʻi tō ia ai. ʻO ka kuo maʻu e foʻi he tolo ko eni. ʻApolosi Tōpui ʻEua, ua kia Sione Lutui Tonga Hai, tolu ʻa Kalisitiane Seau Toloa. Hangē ko e foki naʻa ku lave ki ai, ko e ngaahi momeniti pē eni, ko e foʻi momeniti pē ko ia. ʻIkai ke toe ʻatā e fakafoki. Ko e foʻi momeniti pē. Officials ko e ngaahi field events. Tau hoko atu ai pē heni ki heʻetau he tolo mita 400 ʻa tautolu eni ia. Ke tau hoko atu ki ai, ko e ʻunu mai eni ki he tolo takaitaha. ʻA ia ʻe toe kiʻi fetukutuku mai e sitātā mei he 300. ʻE fetukutuku mai ki heni, ki he 400, ki he tepi. Atu ko e 400 ko e sitātā mo e tepi pē fei mei ai pē. ʻA ia ko ʻetau fononga atu ki ai, ui mai mo e kau he tolo ko ia, ke nau ʻunu mai mo nautolu ki heni. Kae fakamāʻopoʻopo mai ʻa e sitātā ke nau ʻunu mai mo nautolu ki heni. Fakamālō pē foki heʻetau ngaahi kautaha. Poupou pea mo e tokoni mai ki he fakamafola ko ia ʻo ʻetau sipoti ʻi he ngaahi ʻaho ko eni te tau hokohoko atu ai ko eni. Fakamālō ki he Pacific Forum Line. Fakamālō ai pē ki he Real Tonga Airlines, pehē foki ki he Tonga Health Promotion, ko e EM Jones Limited, ko e Waterfront Restaurant, pea pehē foki ki he Fakatoumafi Finance. Ko e ngaahi kautaha ia ʻoku nau poupou ki he fakamafola ko ia ʻa e sipoti ko eni hono 94 ʻi he tuʻu ko ē ʻi he taimi ni ia. Fakamālō ai pē foki heni ki he paperwork, ko e Ako Māʻolunga Tonga, ʻoku nau paperwork he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e taimi lelei mai hono ʻomai ʻetau ngaahi lisi ko ē ki heʻetau feʻauhi. Mālō e tokoni mo e poupou. Meʻa mahuʻinga ʻaupito foki ia ʻi he ngaahi feʻauhi pehē ni. Ko e konga mahuʻinga ia ʻo e fakamafola, ko e lisi. Ko e lisi ko ē ʻo e kau vaʻinga. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi eni ki heʻetau paperwork, ko ʻenau poupou mai ko ia ʻi he ʻono ʻohake ʻetau ngaahi lisi, ke tau ngāueʻaki ko ia ʻi heʻetau fakamafola. Fakamālō heʻetau fengāueʻaki mo e fetokoniʻaki ko ia, pehē pē ki he kōmiti sipoti. ʻE poupou ki ai e faingamālie ke mau lava mai ʻo ʻoatu e fakamafola. Ngaahi kupu felāveʻi, tau kau fakataha ai mo kimoutolu ʻi he sipoti ko eni. Ko eni kuo teke mai ʻetau ngaahi mīsini sitātā ki heni. Shot puts and midget girls. Ke hoko atu ai ʻa e mita ʻe 400 hētolo. Shot puts and midget girls. Marshalling he taimi ni ʻo fakakakato ʻa e feʻauhi ko ia. ʻA ia ko ʻene maʻu, ʻa ia ʻoku haʻu fakataha pē mīsini sitātā pea mo e ngaahi puha sitātā ki heni. Pau pē ke sitātā ʻa e tokotaha kotoa pē. Pau pē ke ʻi ai ʻene poloka sitātā ke sitātā ʻaki. ʻAlu ko eni ke fakaprofesinale ia he taimi ni. Intermediate girls. Ko ʻene maʻu pē sitātā ʻo tau kamata ai. Havilivili lelei pē ʻa Teufaiva he taimi ni. ʻOku ʻikai ke pehē ke momoko, ka ʻoku havilivili pē. ʻA ia ʻoku ʻikai pē ke mokomoko, kiʻi mokomoko lelei pē ʻoku hanga ʻo ʻomai. Ka ko e kei māʻopoʻopo lelei ko ē ʻa e ngaahi tēniti ʻi he fānau ako, ʻi he anga ko ʻetau fononga mai, ko e ʻaho ʻuluaki pē eni, ko ʻetau aʻu mai pē eni ki he vaeua ʻo e ʻaho ʻuluaki, toe leka pē ʻa e ʻaho ia. ʻOsi pē ʻetau hētolo ko eni, tau hoko atu ki he mita ʻe 200, tau hoko atu leva ki he lele fuka takai taha, pea ko ʻene lava ia e ʻaho ni. Pea ko ʻetau kiʻi tolo leka pē ki mui ʻa e taimi. Pea ko e anga pē ia ʻo e ngaahi ʻaho pehē ni, ko e taimi pē ʻoku mahuʻinga. ʻA ia ko ʻetau ʻunu ko ē ki he 200. Ko e taimi ko ē naʻe totonu ko ē ke sitātā ai ko ē ʻetau 200. ʻA ia ko e ʻosi ia eni. Ko e taimi ko ē pepa, naʻe totonu ke sitātā e 200 ia he haafe pē ʻa e taha ʻanenai. ʻA ia ko e kiʻi vakai fau ki heʻetau taimi ko ʻetau kiʻi ʻova atu ʻa tolu he taha. ʻA ia ko e lau ko e kiʻi miniti pē ʻe 30. ʻA ia ko ʻetau kiʻi holomui pē mei he tolu naʻe fakaʻamu ki ai e tuku ki he fā pē. Holomui pē mei he tolu ki he fā. Hangē pē ia ko e taimi totonu pē ia e tuku ko ē ʻa e ako ʻe anga maheni. Mo e tuku ko ē ngāue ki he tokolahi ʻo kimoutolu. Tuku ko ē he fā. Ko eni kuo fokotuʻutuʻu e ngaahi poloka sitātā, ki honau ngaahi sitātā, ʻi heni ia ʻi he tepi pē. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ʻo ʻalu ai ki he leini valu. Leini ʻuluaki mei he tepi. Ko ʻene aʻu ko ē ki he leini hono valu, ʻoku aʻu atu ki ʻAtele he taimi ko ia. ʻA ia ko ʻAtele eni ʻoku nofo mai ʻi he tafaʻaki fakatonga. Kamataʻanga ia ko ē tafaʻaki fakatonga, tuliki ki Santelū. Ko ʻAtele ia ʻoku nau nofo ai, ʻa ia ko e leini valu, ʻosi aʻu atu ki ʻAtele. Kamata pē he leini ono, fitu mo e valu, ʻoku ʻi he lotolotonga ia ʻo ʻAtele ia. ʻA ia ko e tama ko ē ʻe tuʻu ai, ngalingali pē heʻikai ke fuʻu concentrate heʻene sitātā. ʻOku tangutu mai foki ʻa ʻAtele tafaʻaki, ē? ʻA ia ʻoku tonu ke ʻave pē kau ʻAtele ke nau sitātā he leini valu. For the 94th Annual Intercollegiate Athletic Sports Competition for 2019. We also would like to Ka ko e fānau fefine te tau kamata ai tautolu. Hētolo mita 400, fānau fefine lotoloto. Fānau fefine lotoloto. Donated a total of 30,000 paʻanga to assist with the intercollege sports. We also would like to recognize and give a warm mālō ʻA ia ko e hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe ua. ʻOku lele heni ʻa Losena Falevai ʻe ua, ko Lute Tuaimeiʻapi Tupou Hai, ko Mele Kei Kuini Sālote, ʻAmelia Manuhaʻapai Takuilau, ko Makeleta Fiefia Liahona, ko Melaia Polovili, Tonga Hai, pea mo Kathleen Lalakai Tupou Hai. Ko e lisi ia ko ē ʻoku ʻi heni ia. Tau teuteu atu eni ki he hiti hono ʻuluaki. 400 ʻa e kalasi Intermediate Girls. ʻO mahino ki he feʻauhi punahē toa, te tau hoko atu ki he lele mita ʻe 200. Ko e feʻauhi fakaʻosi ʻi he track ʻi he ʻaho ni, ko e relay 4x400 meters. Intermediate Girls 400 meter hurdles. Ē? Teuteu ki he hiti ʻuluaki ʻa e Intermediate Girls. ʻI he taimi ni eni, hiti ʻuluaki. ʻA ia ko e tuʻu ko ē taimi ni ko e anga ko ē ʻeku vakai, ko ʻEua, ko Tāufaʻāhau Pilolevu, kātaki, ko Lute Tuaimeiʻapi, ko Tāufaʻāhau Pilolevu ia. Ko eni ʻoku nau start he taimi ni ko e toko nima pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Tonga High pea mo Takuilau. Ko Takuilau pea mo Tonga High ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Pea ko Liahona eni ʻoku ʻi ai pē. Kae kehe ʻoku nau afe mai ko ē ki he 300 he taimi ni, kei taki pē leni ko ē ʻi tuʻa. Kefelina Lakai mei Tupou High. Liahona ʻi loto ko Makeleta Fiefia. Kuini Sālote ko Mele Kei. Tāufaʻāhau Pilolevu ko Lute Tuaimeiʻapi. ʻEua ko Losena Falevai. Afe mai 200 he taimi ni. Nau kei taʻataʻa mei ʻEua. ʻOma ʻaupito e ʻasi ʻa ʻEua he leni ʻi loto. Losena Falevai kuo ʻosi taki mai he taimi ni. Puna mai hono tuʻa pē ka ko Kuini Sālote ia ko Mele Kei. Afe mai ko eni hangē ʻoku nau kiʻi tōtō, ka ʻoku ʻikai pē ke tōtō ʻa ʻEua ia, ko e hikihiki mai ʻene lele ʻana. Afe mai ki hangatonu. Kei taki mai pē taimi ni ʻa Losena Falevai ʻEua. Losena Falevai ʻEua, vave ʻaupito pē tulituli mai hono tuʻa ʻa Mele Kei Kuini Sālote, na puna mai taimi ni. He kau fakaʻosi. Kei taki ai pē ʻo aʻu ki he tepi ʻa Losena Falevai ʻEua, ua toe pē ʻa Mele Kei Kuini Sālote, ko e tolu Liahona, pea mo Tupou High, aʻu pē ki he tepi Liahona, fika tolu atu ko Makeleta Fiefia, pea toki fika fā Kathleen Lalakai. Ko ia, ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he hiti ʻuluaki ko ia fānau fefine lotoloto ia. Mālie ʻaupito e lele ko ia Losena Falevai, ʻEua ia. Our intermediate girls, 400 meters hurdles. Ke tau hoko atu ai pē heni ki he hiti hono ua. Hiti hono ua, hiti fakaʻosi. Fānau fefine lotoloto ai pē. Lele ai ʻa Feleʻunga Mafi, Takuilau. Pea mo e high jump ʻa e midget girls. Kātaki, Ko e ʻa e Tailulu ʻoku ʻasi ia ʻi he lele ko eni. Shot put ʻa e midget girls. Ko lava hake ki Kae kehe. Ko Loseli ʻOtulau, ko ʻEua, ko Lavengamālie, ko Mele ʻInisi, Kuini Sālote, ko Seleana Fatai, Tonga High, ko Uasitika Feke, ko Tupou High, ko Fīnau Poumuli, pea mo Patiola Tonga, Liahona. Ko e kau lele ia ʻoku nau lele heni. Ko e taha eni e ngaahi hingoa ʻiloa ko ia mei he timi Tonga High. Lostika Feke. Ko ia ʻoku lele heni. Mahalo pē ko Feleʻunga Mafi ko Tailulu pē. ʻOku ʻasi ko e Takuilau ka ko e Tailulu ʻoku ʻasi mai malaʻe. And the competitors of midget girls, please make your way to the field. Lolotonga ko ia, te hiti hono ua, ʻa e 30 mita 400. pē ke ʻi ai ʻa Takuilau, ko Feleiva Mafi ko Takuilau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ia. Ko e leni ʻuluaki ko eni Tailulu, ʻoku ke ʻasi mai hono hingoa ʻana ia. Kamata pē eni ʻa e leni ua. ʻA ia naʻe tonu ke ʻi ai ko Feleiva Mafi ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai. Ko e toenga ʻoku nau ʻi ai kātoa. ʻA ia ko e toko fitu eni ʻoku nau lele ko eni. Teʻeki ke maau ʻa e tepu, ʻe fuka kulukula atu ko. Fuka kulukula mai pē, ko e tepu fuka mei Saka ʻoku nau ʻi heni pē naua. ʻE fuka kulukula mai Saka, fuka kulukula mai tepu. Fika ua, he tolo mita 400 intermediate girls. He tolo mita 400 ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fakahoko ʻi loto malaʻe ngaahi field events, ko e ngaahi puna māʻolunga, midget girls. Kei fakamālō ia ki he foki ʻetau ngaahi kautaha, ko e poupou ki he fakamafola ko ia ʻetau sipoti ʻo e taʻu ni. Mou lava ke fakataha mo e kau ʻōfisiale ʻi loto malaʻe ke fakahoko mo e ngaahi feʻauhi. ʻI heʻetau fononga atu ko ia ʻi he taimi ni ia. Kae kehe, kuo pau pē kuo ʻi ai pē ha kiʻi fakapapauʻi pē lisi ko ena ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai, ʻa e lisi ko eni ʻoku ngāue ʻoku kamata he fika ua, Takuilau, ka ʻoku ʻikai ke ʻasi e leni fika ʻuluaki ia Tailulu. Pau pē ko e meʻa ia naʻe toe fai ki ai e vakai he taimi ni, ʻa e kau ʻōfisa ko eni mei he tepi, kau ʻōfisa ko eni mei he sitata. Koeʻuhi ke fakapapauʻi e hingoa ko ia ko eni. ʻAlu foki ko eni ko e lēkooti fakaʻilekitulōnika. ʻOku pau pē ke tonu pē meʻa kotoa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ko e lapaʻi kae toe tohi foʻou. Ko ʻene patō pē ko ē ʻa e sitata ko e ʻalu ia e lēkooti ia. Teuteu. ʻOsi maau atu e sitata, maau atu e tepi. Teuteu. ʻOp, ʻalu. Hiki fakaʻosi eni e fānau tangata, fānau fefine lotoloto eni. Vave ʻaupito e tulituli ko ē ʻa ʻEua ʻi he leni loto, Loseli ʻOtulau. Ka ʻi he leni ko ē ʻi tuʻa, ʻilonga pē ʻasi ʻa Lositika Feke mei Tonga Hai, ʻosi fakalaka ia he taimi ni. ʻOsi fakalaka Lositika ia fika ʻuluaki he taimi ni, Patiala Tonga pē mei Liahona ʻoku na kei fetaʻotaʻomi atu he taimi ni. Fetaʻotaʻomi mālie atu, Kuini Sālote ena, Seleana Fatai, pea pehē foki ki Tupou Hai kia Fīnau Poumuli. ʻI he ua mo e, ʻi he tolu mo e fā. Takai mai ko ē ki he 200 he taimi ni, ʻosi fakalaka ʻaupito mai ʻa Lositika Feke ia mei Tonga Hai. Ka ʻoku ʻoma pē mo e tulituli mai hono tuʻa, ʻa Patiala Tonga mei Liahona. Haʻu ki he 150, puna Lositika. Puna mai he taimi ni pea mo Patiala. Ka ʻoku tulituli mai e leni ko ē ʻi loto mo Tailulu ia. Ko e vave pē mo e tulituli mai Tailulu ia ʻi loto. Naʻa afe mai ʻo tō. Tō e taʻahine Liahona ia Patiala. Toe tuʻu hake pē ʻo feinga mai ka kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni. Tailulu eni ia mo Tonga Hai, naʻa taʻotaʻomi mai muʻa. Lositika Feke, Tonga Hai. Tulituli mai kia Tailulu. Lositika eni pē mo Tailulu. Aʻu mai he taimi ni. Aʻu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Tonga Hai, ua Tailulu. Toe tuʻu hake pē finemui ko eni mei Liahona, ʻa Patiola Tonga, ʻo toe tuli mai pē, ʻo haʻu pē ʻo toe fika tolu pē ia. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia naʻe toe aʻu mai ki ai. Tō pē ia ʻi ai, toe tuʻu hake pē ia, ʻoku kei fika tolu pē ia. Teʻeki ke ʻi ai ha taha ia toe fakalaka ai. Kae kehe ko e lava ia ʻa e fānau fefine lotoloto ia. Fānau fefine lalahi eni ia. Ke tau hoko atu ki ai. ʻOku toe mai ʻa e ʻōpeni. ʻA e fānau fefine ʻōpeni, pea mo e fānau fefine lalahi. Kau faʻa maheni pē foki ʻoku faʻa muʻomuʻa mai ʻōpeni pea toki fakaʻosi e sinia. Ko e anga ia ko ʻene tuʻu. Toki muʻomuʻa mai ʻōpeni pea toki fakaʻosi. Lava fakatuʻu maʻu pē ʻa e sinia he taimi kotoa pē. Mālō, mālō e poupou mo e kei kau mai ki heʻetau polokalama fakamafola hangatonu ko eni mei he malaʻe Teufaiva ia. Fakamālō ai pē ki he Pacific Forum Line. Fakamālō ki he Rio Tonga Airlines. Fakamālō ki he Tonga Health Promotion. Fakamālō ki he EM Jones Limited. Fakamālō ki he Waterfront Restaurant. Fakamālō ki he Fakatoumafi Finance. Te u ki he hiti ʻuluaki. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki pe hiti ua. Kātaki, mahalo ko e sinia eni ia. ʻA ia ko e tuʻu ko e ʻōpeni ia ʻoku nau toki talitali fainolo pē nautolu. Faʻa pehē pē foki he taimi lahi. Ko ʻene pea ʻikai ke aʻu ia foʻi hiti ʻe ua pea ʻe lava pē foʻi tokolahi ia kau feʻauhi e foʻi hiti ʻe taha. Te nau kiʻi holomui pē nautolu talitali fainolo. ʻA ia ko e sinia eni ia ʻoku tau ʻi ai tautolu he taimi ni. Fānau fefine, ko e ʻuluaki, Kuini Sālote ko Malia ʻAhau. Open Girls. Kātaki, Taufaʻahau Pilolevu. Taufaʻahau Pilolevu ko Pauline Fusituʻa, Malia ʻAhau mei Kuini Sālote, ʻAna Lauteau ʻApifoʻou, Popua Lepa Tupou High, Sela Pasikala Liahona, mo ʻAna Polovili Tonga High. Ko ia, ko nautolu ia. ʻI he taimi ni ia. ʻIkai ke ʻi ai ha leini ʻe ua mo e ʻuluaki, kamata pē leini tolu. ʻA ia ko Tupou High, ʻoku pulia mo Tupou High. Ui atu eni ki he kau ʻōfisiale ʻo e malaʻe sipoti. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ena ko e toko fā, nima pē ʻoku lele ko eni. ʻA e Midget Girls. ʻA ia ko Taufaʻahau Pilolevu, Pauline Fusituʻa, Kuini Sālote ko Malia ʻAhau, ʻAna Lauteau ʻApifoʻou, Liahona ko Sela Pasikala pea mo ʻAna Polovili Tonga High. Teuteu. Ko ena, nau tuku atu he taimi ni. He tolo mita 400, hiti ʻuluaki. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi loto ʻa Malia ʻAhau mei Kuini Sālote. Malia ʻAhau mei Kuini Sālote ena kuo ʻosi fakalaka ʻaupito ia. Ka ʻi tuʻa pē ko ʻAna Polovili mei Tonga High kei taki, Ka ko ena ʻi hono tuʻa pē. Ko ʻApifoʻou ena ko ʻAna Lauteau, vave ʻaupito Manetuli hake. ʻOsi fakalaka hake taimi ni ʻa Sela, Malia ʻAhau ia mei Kuini Sālote. Pea ʻi hono tafaʻaki pē ko ʻApifoʻou, Malia ʻAhau, Kuini Sālote, ʻAna Lauteau, ʻApifoʻou, ko naua ena ʻuluaki ua. Pea foki kia Pauline Fusituʻa, Tāufaʻāhau Pilolevu, fika tolu mai he taimi ni, nau afe mai ko ia, 150. ʻI holomui ʻa Sela Pasikala ia mo ʻAna Polovili, pea Hona mo Tonga Hai ki mui. Taumi mai ko e ʻuluaki he taimi ni, afe mai ki he hangatonu. Malia ʻAhau, Kuini Sālote, ʻAna Lauteau, ʻApifoʻou. ʻAna Lauteau, ʻApifoʻou eni ʻoku ʻosi fakalaka mai he taimi ni ki muʻa. ʻUnu mai ki he tolo fakaʻosi. Puna mai he taimi ni ko ʻAna Lauteau ia, ʻApifoʻou. ʻUnu mai ke aʻu mai ki he tepi. Mita 10, aʻu ki he tepi, ʻAna Lauteau, ʻApifoʻou. Fika ua eni, aʻu mai ki he mita 10. Aʻu mai ki he tepi, Malia ʻAhau, Kuini Sālote. Aʻu mai ki he tepi he taimi ni tolu. Ko Sela Pasikala, Liahona. Tō finemui ko ia ʻa e Tāufaʻāhau Pilolevu. Ka naʻe ʻi ai pē hono faingamālie, naʻe meimei tuli mai pē ki he tolu. Ka ko ʻene lava ia e hiti ko ia. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau fefine. Matuku ki mui e ʻopen ia toki tali fainolo pē. ʻA e hiti fakaʻosi eni e fānau fefine. ʻI he tolo mita 400. Kei fakamāpopo e ola ko eni. Ui mai leva kinautolu ko ia ki he starter. Lele kau lele ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu. Fakafofongaʻi kinautolu he ngaahi kalasi lalahi. Ko e lane ua ko ena, Tāufaʻāhau Pilolevu ia. ʻI moʻui mai fakakaekae ko ia Liahona mei he tafaʻaki fakahahake. Naʻa ku meimei fanongo atu ko ha nafa. ʻOku ou kiʻi fakatokangaʻi atu ko e ngaahi fuʻu kapa veve ia. Fai mai e tā ki ko ʻenau fakakaekae. Ka ke, lane ko e kau lele ko ia ʻi he hiti fakaʻosi ko eni fānau fefine lalahi. Ko Melenau mei he Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻAunofo Vaitohi Takuilau. Naʻa ku ʻikai ke ʻasi ʻa ʻAunofo heni. Ko Kuini Sālote, ko Mele Lataimoa. Tonga Hai, ko Potia Paunga. Ko ʻEua, ʻi ai ʻa Makelesi Loni. Moʻunga ʻOlive, ʻoku ʻi ai ʻa Vaifoʻoulangi, pea mo Liahona ko Hina Moala. ʻA ia ko e kau lele ia ko eni, ʻoku ou kiʻi fakatokangaʻi ʻoku ʻasi pē ʻa e kau fakafofonga ʻo Takuilau, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻi ai. He foʻi hiti eni ʻe fiha ʻoku pehē. ʻAsi pē hingoa heni, ka ʻoku ʻikai ke ʻasi e kau feʻauhi ʻi loto. ʻA Takuilau. Teuteu, ʻalu. ʻAlu tuku atu taimi ni ko e ʻuluaki hētolo. ʻAlu kei matamata tatau atu pē. ʻIlonga ʻuluaki puna atu hētolo kotoa Mele Lataimoa mei Kuini Sālote. Mele Lataimoa mei Kuini Sālote. Potia Paunga mei Tonga Hai. Vave ʻaupito ʻena ʻasi mei he leini loto. Ka ʻoku kei tuʻa pē Hina Moala mei Liahona. Pea mavahe atu ʻene lele pē foki kia Vaifoʻoulangi ʻo Moʻunga ʻOlive. Vave ko e tuli ko ia ʻi loto Mele Lataimoa, Kuini Sālote. ʻI tuʻa pē ai ko Vaifoʻoulangi mei Moʻunga ʻOlive, Hina Moala Liahona. Takai mai ki he hangatonu, falaka mai taimi ni Vaifoʻoulangi ʻa Moʻunga ʻOlive. Moʻunga ʻOlive, ka ko Mele Lataimoa pē mei Kuini Sālote, ʻoku kei taki mai. Ua mai pē hono tuʻa ʻi he leini ko ia ʻi loto ʻi tuʻa. Ko Moʻunga ʻOlive, ko Vaifoʻou. Haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni, ko e hiki mai ʻa Mele Lataimoa mei Kuini Sālote. Tafaʻaki ko eni ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Vaifoʻoulangi, Moʻunga ʻOlive. Fika tolu, tulituli mai ai ʻa Mele Latu mei Tāufaʻāhau Pilolevu. Hētolo fakaʻosi mai Kuini Sālote. Aʻu mai ki he mita 10. Aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki mai ʻa Mele Lataimoa, Kuini Sālote. Ua eni 42 aʻu mai he taimi ni, Vaifoulangi, Moʻunga ʻŌlive. Aʻu mai pē mo e tolu he taimi ni, Taufaʻāhau Pilolevu, ko Mele Lātū. Kae kehe, ko ia, ko e anga ia e fononga. Lele ko eni, ʻe manatuʻi ko e ʻuluaki ua tolu pē eni ia, kuo lava ia ʻo fakamāʻopoʻopo mai. Ka ko e fainolo ʻe toko valu ia. Ngaahi taimi lelei taha ʻe valu mei he ʻaho ni, te nau hū ki he fainolo. ʻE malava pē ke aʻu e fā ia mo e nima mo e ono ki he fainolo. Hoko atu e taimi ni ki he hētolo ʻa e fānau tangata. Hētolo ʻa e fānau tangata. Ko e medal presentation ʻo e ʻaho ni, pe ko e foaki mētali ʻo e ʻaho ni, ʻe toloi kātoa ia ʻo toki foaki ia ʻapongipongi. Fakatokangaʻi ange kau sports masters. ʻUnu pē polokalama. ʻA ia ko e ʻunu ko ē he ʻaho ni, kiʻi ʻova hafe houa ko ē he ʻaho ni. Ko e ʻunu tānaki kātoa ʻū meʻa ko ē ki ʻapongipongi, ʻe ʻova houa ʻe taha leva ia. ʻA ia, ka ko e anga pē foki ia e fokotuʻutuʻu, ko e tulituli taimi, ʻa ia ko e lave, ko e meʻa mahuʻinga e taimi. Fakatokangaʻi ange, ko e tuku he taimi ni, ʻe toe kiʻi hiki e hētolo ia. ʻE hiki e hētolo ki he fānau tangata, hiki ko eni, pea ʻe toe hiki. ʻOsi ko hono hiki ko eni, pea ʻe toe hiki pē ia ki he fānau lalahi ange. ʻA ia ko e intermediate eni, ʻe tangata, ʻe hiki, pea ʻe toe hiki. ʻE toe hiki ia ki he senior. Hangē pē ko ia ʻoku tau angamaheni mo ia. ʻE toe hiki ia ki he senior, ʻe toe hiki ki he open. ʻA e māʻolunga ko ia ʻo e ngaahi hētolo. Kole atu ki he niʻihi ko ē ʻoku nau tokoni ki he ngaahi fatongia ʻi loto. Ko e taimi ko ē ʻoku naʻe totonu ke kamata ai e hētolo ko eni, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻa pē ko tau aʻu mai ki he 12 he taimi ni. He taimi totonu ia, taimi ko ē pepa. Ka ko e taimi totonu ia, tau aʻu mai tautolu ki he hafe ʻa e 2 he taimi ni. ʻA ia ko e foaki mētali ko ē naʻe ʻamanaki ke fai, he ʻosi ko ē ʻa e 200, ʻe toloi ia ki ʻapongipongi. Toloi ia ki ʻapongipongi. ʻA ia toe kiʻi taitaimi pē hoʻomou ngaahi tēpile mētali, tau toki kohi fakataha pē ʻapongipongi. Tuku pē ngaahi mētali ʻa koe naʻa ku ʻosi māʻopoʻopo lelei pē hoʻo tohi ʻa koe. Ka ko ʻeku ʻuhinga foki, ko e ngaahi ʻiveni ko ē ʻi loto malaʻe, ʻe kau foki mo ia ʻi he ngaahi mētali ko ē kuo ʻosi maʻu he ʻaho ni. Kae toki foaki kotoa ia ʻapongipongi. Pea ʻe toki maau ki ai ʻetau fanga kiʻi tēpile mētali. Toe kiʻi foki pē he efiafi ni, toe kiʻi taaʻi fakalelei hoʻo tēpile lelei, ke hiki ki ai hoʻo ʻū mētali. Manatuʻi hiki he tafaʻaki tō hema e lisi ko ia ko e ngaahi ʻapiako. Lisi leva ʻe ʻalu leva ko ē ki he kōlomu, ko e koula, siliva, polonise. Pea ke toki maaka ai pē ai. Ka ko e fakamālō makehe ai pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau poupou ʻi he fakamafola ko ia ʻo e ʻaho. Ko e Pacific Forum Line, ʻoku ʻiloa pē ko e PFL. Mou fanongo pē he taimi ko ē ʻoku tala e huʻa mo e mamaha e tahi. ʻOatu e angalelei e PFL. Fakamālō eni ki he Real Tonga Airlines. ʻO ʻenau ngaahi special maʻu pē ʻenau ngaahi puna ki tokelau ʻanautolu ʻi he taimi kotoa pē. Fakamālō lahi eni ki he Tonga Health. Tonga Health Promotion. Nau tokangaekina ngaahi polokalama moʻui lelei. Ngaahi polokalama moʻui lelei. ʻOku nau hanga tokangaekina mai ʻa e tafaʻaki ko ia. Ko e EM Jones, EM Jones Limited, ngaahi koloa ko ē ʻoku ke fakakaukau ki ai, nau hanga foki ʻe Sōnasi ʻo ʻomai mo e ngaahi koloa naunau sipoti. Nau ʻomai mo e ngaahi naunau sipoti. Mo e ngaahi koloa kehekehe pē, nau hanga ʻo ʻomai. aʻu ki he sitou, ko e ʻaisi. Hā fua ngaahi meʻa ko ia, lava lelei pē ʻo ʻomai ai. Ko e Waterfront Restaurant, ʻa ena ko ē he Hala Vuna, lava ke ke maʻu meʻatokoni ai, pongipongi, hoʻatā, efiafi. Pea toe lava foki ke nau keita nautolu ki ha faʻahinga fakataha, konifelenisi. Lava lelei pē mo ia ʻe he Waterfront. Pea foki e Fakatōmafi Finance, e Fakatōmafi Finance ena ʻi Veitongo. Nō, nau maluʻi ʻaki e ngaahi koloa mahuʻinga, ʻi ai mo ʻenau kava, ko e Fakatōmafi Finance ia. Fai ai pē ngaahi lisi ʻoku faʻa ui atu mei he Fakatōmafi. Ko e tuai pē tā nō. Ka ko e Fakatōmafi ʻoku ʻatā faingamālie ia ki hoʻo ngaahi fiemaʻu fakavavevave. Sēniti. Fakamālō atu he poupou, pea mo e tokoni mai. Hiti ʻuluaki ʻo e fānau tangata lotoloto eni. Mita ʻe 400. Lavengamālie ʻoku ʻi ai ʻa Moala mei Sui, Henry Tuʻiono mei Tailulu, ko ʻOvaleni Tai mei Tupouhai, Carlos Akeai mei ʻAtele, ʻAisake Tukuafu Liahona, Nehumi Tuihalamaka Toloa, ko Kāinga Taufoʻou ʻEua. Intermediate boys, hiti fika ʻuluaki. Ko eni naʻa nau ʻosi tuʻu he taimi ni ki honau ngaahi sitāta. Pāfana, ʻalu atu he taimi ni, toko fitu eni ʻoku nau lele ko eni. Nau kei matamata tatau atu pē, puna he taimi ni he tolo ko ē ʻi tuʻa. ʻAtele, ʻa Toloa, Nehumi Tuihalamaka. Tuihalamaka eni ʻosi fakalaka he taimi ni. Pea foki Liahona, ʻAisake Tukuafu. ʻOma ʻaupito mo ʻene tuli ʻana. ʻAisake Tukuafu Liahona, ko Tuihalamaka ʻa Toloa. ʻI hona tuʻa pē tafaʻaki ʻi tuʻa ko ʻEua ko kau Taufoʻou, Kāinga Taufoʻou. Afe mai 200 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Toloa, Nehumi Tuihalamaka, Liahona, ʻAisake Tukuafu. Kiʻi mamaʻo mai taimi ni haʻu ia Tuihalamaka. Afe mai eni ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Tuihalamaka. He tolo mai ki hangatonu, Tuihalamaka, Toloa. Kei taki mai pē, vave ʻaupito tuli mai ko ia ʻa Tailulu ia, Henry Tuʻiono, he leini ko ia ʻi loto. Naʻe taʻomi mai naua ia pea mo Liahona, ʻAisake Tukuafu. Kiʻi holo he taimi ni ʻa Toloa, vave ʻaupito ʻa Tailulu, Henry Tuʻiono, tuli mai, tuli mai, tuli mai, aʻu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Tailulu, ua Toloa, tolu ʻa Liahona. Mālie ʻaupito e tulituli mai Henry Tuʻiono mei Tailulu. ʻO fakalaka mai pē mita 10 ki he tepi. Hiti ʻuluaki ia, ʻuluaki ʻa Henry Tuʻiono, Tailulu. Ua atu ai pē ʻa Nehumi Tuihalamaka Toloa. Tolu atu ʻa ʻAisake Tukuafu Liahona. Calling to all sports masters. Please make your way to the paperwork room to confirm all the Tau ʻunu atu eni ki he hiti hono ua. 400 meters relay. And that will be the last event for the day. Hiti hono ua. Fānau tangata lotoloto. Ko kinautolu ko ē ʻoku lele heni, ko Viliami Paongo, Heamasi Fakalelu, Toloa. Ko Liahona ko Stanley Fīnau, Michael Tongaʻonevai mei Taufaʻāhau Pilolevu, ko Mate Mafileʻo Tailulu, Sau Kakala Tupoutoʻa, pea mo David Haʻangana mei ʻAtele. Pehē ʻe fakatokanga ʻe fakafofonga mei Toloa, ʻosi. ʻI heni, ʻA ia ʻoku kau ki he meet ko eni Tupou High School, Tupou College, Liahona High School, Tailulu College, Tupoutoʻa College, Tonga College, Tāufaʻāhau Pilolevu College. Maau atu e kau. Maau nautolu ia, ʻai ko e ke ia toloa ia heni. ʻI he foʻi hiti ko eni. Teuteu, ʻalu. Tuku atu ʻa e toko ono, nau lele ko eni. Nau kei matamata tatau atu pē he ʻuluaki puna ʻe he tolo. David Hangana, ʻAtele. Hangana mei ʻAtele, ko Tailulu ko Mate Mafileʻo. Mafileʻo mei Tailulu, vave ʻaupito ʻene ʻasi ʻana. Pehē foki ki Tāufaʻāhau Pilolevu. Toe ʻoma pē mo e ʻasi ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu. Michael Tonganevai. Tāufaʻāhau Pilolevu. Afe mai 200 he taimi ni kei taki pē Hangana ʻAtele. Ko Tailulu ko Mafileʻo. Pehē foki kia Tonganevai, Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻI honau tuʻa pē ko Stanley Fīnau mei Liahona. Afe mai ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Puna fakataha mai pē ʻa Hangana ia pea mo Mafileʻo. Tailulu mo ʻAtele ia. Na puna fakataha mai pē. Na kei haʻu pē. Vave ʻaupito ʻena tulituli mai e tafaʻaki ko ē ʻi loto ia ʻa Paongo mei Tupou High. He tolo fakaʻosi. Mavahe mai ʻAtele ia. ʻUluaki mai he taimi ni ʻAtele. Aʻu ki he tepi. Ua atu he taimi ni Tailulu. Ko e tolu. Fakalaka mai tolu ia Tupou High. ʻO haʻu fika tolu. Toki fā, Liahona, nima atu ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻO toki ono atu he taimi ni ko Tupoutoʻa. Ka ko e fika ʻuluaki ia ko David Hangana mei he Kolisi Tonga. Mate Mafileʻo mei Tailulu fika ua. Viliami Paongo Tupou High fika tolu. Teuteu atu leva eni ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata lotoloto he tolo mita ʻe 400. Lava mou taliui, lava mai leva ki loto malaʻe ke fakakakato homou feʻauhi. Ko e feʻauhi ko ē ʻa e Midget Girls pea mo e Midget Boys, naʻe ʻamanaki ke fakahoko ʻanenai ange ki toloi atu kae leva ke maʻu mai ʻa e Teuteu ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻA ia ko e hiti hono tolu ia. ʻOku ou vakai foki ʻi heni ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi Tauʻatāina mei ʻEua, Sione Veamatahau ʻApifoʻou, ʻIlaisiā Safi ʻAtele. Kei ʻasi mai masiʻi ko ia. Ko Moiheʻofa Toetuʻu Tupoutoʻa. Kei tuʻa ʻaupito ko ʻAtunaisa Folau mei Toloa. He ʻoku kiʻi vangavanga e foʻi hiti ko eni. ʻI ai e kau tama ʻoku tonu ke ʻi ai, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻi ai. Hangē ko e matāpule ko eni ko ʻIlaisiā Safi ko eni mei Kolisi Tonga. Taha eni e kau tuʻukimuʻa ʻo e sipoti ko eni 2017. ʻEua Secondary Schools, ʻApifoʻou College, Tonga College, Tupoutoʻa College, Government Middle School Hahake, Liahona High School and Tupou College. Ka ko ia ko e Hangē ʻe toko fā pē kau lele ko eni. Pea ko e anga ia ʻene tuʻu he taimi ni, tau ʻuʻuku atu pē. Pea ko ʻene ʻosi eni, pea lele ngaahi hiti ʻe 200, ngaahi hiti ko ē 200, ʻe kiʻi lahilahi. Koeʻuhi ʻoku kamata mei he midget ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he, tuku kehe pē ka foki e Open mo e National, kapau te na toki lele final pē. ʻE kiʻi ngali toʻa atu e taimi ia. Ka ko e toenga hifo ki lalo ko e hiti ʻe fiha te nau lele ʻi. Teuteu, hangē ko ʻenau lave ki ai ko e toko fā pē eni ʻoku lele ko eni. Ko e ua pē, ʻa foʻou, ko Tupoutoʻa pea mo Toloa. ʻOsi ʻilonga pē mavahe ia, ʻi he leini ko ia ʻi loto. Vave ʻaupito leini ʻi loto ʻa Sione Vea Matahau. Sione Vea Matahau mei ʻApifoʻou. ʻI hono tuʻa, tulituli atu ai mo e oma taha ʻa Tauʻatāina. Siaosi Tauʻatāina, ka ʻoku kei taki pē leini tuʻa ia ʻa Tumaisa Folau mei Toloa. Oma ʻaupito tuli atu ia mo e tama ko ē. Sione Vea Matahau mei ʻApifoʻou mo Siaosi Tauʻatāina mei ʻEua. Afe mai ko eni mita 200 he taimi ni, kei taki pē leini tuʻa ʻa Tumaisa Folau mei Toloa. Ka ʻoku ʻi loto pē he leini loto, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Vea Matahau mei ʻApifoʻou, ko Moʻui Heʻofa Toetuʻu mei Tupoutoʻa, kiʻi holo ʻa Moʻui Heʻofa. Hiki mai taimi ni ʻa ʻApifoʻou ia. Hiki mai taimi ni ʻa Sione Vea Matahau ia. Kei tuʻa pē he taimi ni ko Toloa. Toloa kei taki pē ʻa Tumaisa Folau. Ka ko eni naʻa ke tau fakaʻosi. Kei taki mai pē ʻa Tumaisa. ʻA Tumaisa. Aʻu pē ki he pī Toloa ʻApifoʻou. Pea ko e fika tolu eni ʻoku toki aʻu mai taimi ni. Toʻa. Kātaki ko ʻEua. Kātaki ko ʻEua. Fika tolu mai ʻEua. Meimei tatau pē teunga ʻEua mo Tupoutoʻa. Ka ko e Open Boys, ka ko e National Men, kātaki. Ka ʻoku tohi lanu koula engeenga ʻEua ia. Mata ʻaʻa pē ʻEua he tuʻa. Ka ko ia ko e lava ia e fānau tangata lotoloto, intermediate. Mou lava mai leva koto malaʻe ke fakakakato mou feʻauhi he taimi ni. Ko e Open ʻoku ʻi ai e hiti ʻe ua. Ko e kiʻi fakaʻosi pē eni ki he kau Sports Masters, kau pule sipoti manako. Open ʻoku ʻi ai e hiti ʻe ua. ʻI heni ia, ʻi he pepa ko eni ʻoku ngāueʻaki. Faʻa malava pē ke aʻu mai ko ē ki he taimi ni kuo holomui ha kau lele, pea toe pē foʻi toko valu ia. Ke nau toki ʻunu pē nau toki fainolo. Kātaki, te tau hoko atu leva ki he feʻauhi ʻa e lele mita he tolo, mita 400, ʻa e Open Boys. Fakatokangaʻi ange ko e hurdles, ko e ngaahi hētolo, ʻoku toe hiki hake. Hangē ko ʻenau lave ki ai, ʻoku toe hiki. Toe hiki hake ʻa e Open. Pea hoko atu leva ki he Senior. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni ʻoku toe kiʻi hiki ʻa e hētolo ia. Ko e fakamālō makehe ki heʻetau ngaahi kautaha. Sao. Ka haʻu vakai ki he anga tuʻu he taimi ni ʻetau ʻunu mai ʻetau ngaahi ʻiveni, mo e anga e laumālie ko ē, lele ʻaki e sipoti. Moʻoni ʻaupito pē lau foʻou te u fai, ko e tau maʻu tautolu pē hangē pē ko e kaveinga ko e ʻaho ni ʻoku nau pehē ko e laumālie ʻo e sipoti ko e fiefia, ko e melino pea mo e moʻoni. ʻA ia, the spirit of sport is joy and unity and happiness and peace. ʻA ia ke sio ki he taimi ni, teʻeki ke ngāue, pea ko e taimi ni, talu pē ʻenau fiefia, ne hū ko ē ʻenau kei uouo pē he ʻaho ni ko e ʻuluaki ʻaho. Te foki fakametali. Mai pē ngaahi ʻuluaki, ka ko e tau vakai ki ai ʻenau kei fakahoko pē foki e takai holo ko ia e fakaʻapaʻapa ngaahi timi. Hangē ko e tali ko ē ki he hētolo foki pea ke hiki maʻu pē hētolo ʻi he ʻalu ko ena e grade ki māʻolunga ange mei he tamaiki fefine, tamaiki tangata. ʻOku toe hiki ko eni e poini taha ko eni, ʻalu ko eni ki he Open Boys, ʻa ia ko e height ʻoku ngāueʻaki he international. Māʻolunga ko eni, ko e māʻolunga taha eni ko ē ʻoku hiki ko eni. Pea ʻosi ko eni hoko mai ʻa e boys, ʻa e senior boys. Ka ʻoku lelei, lelei pē polokalama ʻetau ala vakaiʻi ē ko ʻEua he ʻaho ni ko e fakalakalaka lahi taha ia he ʻaho ni. Timi ko ia ʻa ʻEua, tatau pē tamaiki fefine mo e tamaiki tangata ʻenau haʻu. Pea ko e lele lōloa foki, he ko ʻenau lele foki eni ke lele nounou ange, ʻe toe mālie ange ʻetau vakai ki he ngaahi feʻauhi. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻapiako ʻe fuʻu mavahe fuʻu ʻilonga he ʻaho ni. ʻAsi mai Liahona, ngaahi ʻiveni ʻanautolu ko Tonga High, kuo ʻasi mai Kuini Sālote. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke fuʻu dominate ʻe ha ʻapiako ʻa e feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko ʻeku tau sio atu ki he puka pē laumālie fiefia, pea mo e moʻoni, mo e melino he ʻaho ni. Sipoti 694. Ko ia ko e anga ia e vakai mo e anga e tuʻu ʻetau sipoti mei he malaʻe teufaiva, malaʻe teufaiva foʻou fakaonopooni eni tau kau fakataha atu ai. Aʻu mai pē ki he grandstand ʻoku maʻa ʻaupito ʻa hono toe kiʻi fakaleleiʻi ko eni ki he ʻato. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻE anga ko ē ke pana mou maʻu ha faingamālie ke mou mamata ha ngaahi ʻata pe ko e stream ko eni ʻetau vitiō mo Paula Moimoi ki he fuʻifuʻi ko ē, ki he ngaahi meʻa fuʻifuʻi ko ē malaʻe. ʻA ia ko ē naʻe fakaʻaliʻali ko ē ʻanenai he ifi ko ē ʻa Kuini Sālote. ʻOku pehē, ko e ʻalu ʻa Professor Leo, so, toitoi pē e ngaahi fuʻu paipa vai ia ʻi he lalo malaʻe. Toitoi pē housi vai ʻi he lalo malaʻe, ē? ʻO nau fuʻifuʻi pē nau ʻasi ki ʻolunga. Fuʻifuʻi. Pē Sāse? ʻOku mālie ko ē ko ʻene ʻalu ia ko ē ʻo fuʻu fatu puleʻanga moʻoni e fakamatala. ʻOku te sio ki he taimi ko ē kita ʻilo, tuku pē meʻa ko ē ʻoku tuʻu ai. Fuʻu ʻalu hake pē ia. Fai ʻene ngāue ʻosi pē ke pea te foki pē ia ʻi ai pē. ʻE tau fakatalange ʻe tuku ai, ʻe tuku maʻu ai ʻa e tuʻunga ko ia. ʻO e ʻomai ha tamaiki ko ē ʻo maumau, ka ʻoku palopalema leva ʻa e paaki he taimi ko ia ʻe tau. Ka ʻoku tau aʻu ki he tuʻunga ko eni pea tau kiʻi pukepuke ai. Ko e tuʻunga fakapolofisinale kuo aʻu ki he malaʻe teufaiva he taimi ni. Ke tauhi ʻaki e malaʻe, ke maʻuiʻui maʻu pē, ke molū maʻu pē malaʻe, ʻi he anga ko ē ʻete vakai ko ē taimi ni, ʻa e fakaʻofoʻofa ko ia e loto malaʻe, ʻa e musi ʻene lanu mata. Kehe mei he taʻu ʻe fā ko eni pe nima pē kuo tau situʻa mei ai, ʻa e ngaahi foʻi, ʻilonga pē ngaahi foʻi konga ē ʻoku makamaka, mo e ngaahi foʻi konga ko ē ʻoku ʻoneʻone, mo e kiʻi fanga kiʻi luoluo, ʻi he malaʻe ko ē teufaiva. Taimi ni, hangē pē ha fuʻu laʻi kāpeti. ʻA ʻoku folahi he loto malaʻe, ke fai ai ko ē ʻa e ngaahi feʻauhi. Kae kehe, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, pea ʻoku ou tui pē Siaosi. ʻOku ou tui pē Siaosi, ʻoku toe ʻi ai pē mo e meʻa ʻi loto he, ʻoku fufuuʻi pē ke toki fokotuʻu ki ai e kolo fakahū e ʻakapulu, ē. Ko ia hangē ko hono fakamatala ko ia e ʻakapulu. ʻOku toki ʻi ai pē ia, he kuo ʻosi pē patoʻo ia ʻave, ē. Ko e fai ko ha taha pē ʻasi ko e motu ko e tefito he. Ka ko ʻene ʻalu ki he fakalaka, ʻoku ʻi ai e ʻū feituʻu lahi ʻi muli ʻoku ʻikai ke nau aʻu nautolu ki he tuʻunga ko ia. Ka ko eni kuo tau aʻu tautolu ki he tuʻunga ko ia he taimi ni tau vakai. Ke fakaʻofoʻofa pehē pē mo ʻa e ʻilonga ko e taimi ni ʻa e kehekehe ʻa e track, pea mo e langi mata ʻaupito ʻa e musi ʻi loto ʻete vakai atu. Tatau e ʻū tafaʻaki ko ē ʻa e meʻa ʻasi mai ki faʻahinga foki taimi taha. ʻA e tuliki fakahahake ko e tuliki ko ē, ko e sevene. Pea pehē ki lalo ko eni, pea foʻou, pea faka-Tonga Hihifo ia. ʻA Tonga Hahake, ʻoku faʻa ʻasi ʻo lanu ngeʻenga he taimi kehe. ʻOku mahino mai ʻoku meimei mōmoa musi ko ia. Ko e vakai ko ē he ʻaho ni, tatau kotoa pē ʻa e malaʻe. ʻOku ʻi ai ko ia ko e ma kiʻi tātānoa te mau ai, ke anga e tuʻunga ko ē, ki he malaʻe he taimi ni. Kae fokotuʻutuʻu mai foki ʻetau hētolo ʻatautolu ia. Pea ʻoku ou vakai hifo ko ia ʻi he taimi ni. ʻOku ʻunu mai ʻa e ngaahi hiki ko ia ʻa e hētolo ia ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e tui ko e fānau tangata lalahi eni te tau hoko tautolu ai. ʻI heʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko e tui pē mahalo toki holomui e open ia toki lele fainolo pē. Kae kehe, tuku kehe pē kapau ko e ʻoku taliui mai pē ia kae kei hoko atu pē ʻa e fānau open ia. ʻEtau feʻauhi sipoti ko eni ʻi he taʻu. Fakamālō atu e ngāue lahi kuo lava. Fakamanatu atu ai pē ki he ngaahi ako, ʻe lava ke ʻalu sipoti he ʻaho ni. Fakapapauʻi ange ʻoku hiko e veve ʻo homou ngaahi nofoʻanga takitaha. Ka ko e kole atu ki he Tonga High School, Ako Māʻolunga Tonga, kātaki ke mou fakapapauʻi ange ʻoku hiko e veve. Hoko atu ʻetau hētolo. Ko e ʻaho Pulelulu, kole atu ki he Kolisi ʻAilulu. ʻAi hangē ka tau hū tautolu ki he sīnia he taimi ni. ʻA ia ko e foʻi hiti eni ʻe tolu ko ē sīnia ʻoku lele he taimi ni ia. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni ia, ko Anthony Siale eni ia mei ʻApifoʻou. Ko Siaosi Vakapuna mei Toloa. Ko Nehemaia Kakau Fakatuʻi mei Lavengamālie. Ko Feofaʻaki Havea mei ʻEua. Ko Amini Kala mei Tupou High. Pea mo Samuela Hola mei Tonga High. ʻA ia ko e sīnia eni ʻoku tau hoko tautolu ki ai he taimi ni. ʻA ia ʻoku hangē ko e lave, ko e fakahoko mai mei he starter. Ko e sīnia eni ʻoku fokotuʻutuʻu he taimi ni. Ko e ui pē ke na tatau pē mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e tepi. ʻOku ui foki ko e tuʻunga ko e tepi ia ko e kau pālangi ʻoku nau ʻi ai. Kuo pau pē ke ʻomai e lisi ia ʻo e hingoa totonu ia mo e event totonu. ʻOku kau ki he hiti ko eni e kau fakafofonga ko eni. Fakafofonga mei he ʻApifoʻou College. Koeʻuhi ke maau. Naʻa faifai ange pē ʻoku fai holo feʻunuʻaki ia. ʻAsi mai Siaosi Lavaka ia he hiti. Ka kuo pau pē ke tonu. Ko e pehē pē ko loto ko e starter, ko e senior boys. Ko e senior boys ʻoku ʻi he tepi. ʻIkai ke lava ke senior boys e starter, kae open boys e tepi. Ko ia ʻoku kiʻi fulisi atu ʻa ʻolunga mei heni mei he tepi. Hinehina atu ʻa ʻolunga, maau mālie, teuteu. Foʻi leine fitu eni ʻoku kakato, foʻi leine fitu. Ko e leine ʻuluaki ʻoku ʻikai ke faʻa lele ha taha. Teuteu. ʻAu, ʻalu. ʻAlu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē. Vave ʻaupito e ʻasi loto ko ia Vakapuna mei Toloa. Vakapuna mei Toloa, pea mei foki ki ʻEua kia Havea, Feofaʻaki Havea, mei ʻEua. Leini ko ē ʻi tuʻa ʻaupito kia Samuela Hola mei Tonga High. Tupou High ʻe taimi ko ʻAmini Kala. Nau fetaʻotaʻomi taimi ni ʻaiki. Tapepo mei humu ʻa Vakapuna mei Toloa. Ke tuli atu. Lau ange ki he mita 200 he taimi ni nau puna mai ai. Kei taʻotaʻomi mai pē. Vakapuna mei Toloa ʻene ʻosi taki mai he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē tafaʻaki ko ia ki tuʻa e leini. ʻOku ʻi ai ko ia ʻa ʻEua. Tupou High. Afeafe mai ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. Tonga High. Ko Hola. ʻAi ke ua mo ke hangatonu mai ko eni, ʻosi taki mai he taimi ni ʻa Vakapuna ia. Vave ʻaupito tuli ko hono tuʻa ʻApifoʻou. Anthony Siale. ʻApifoʻou. Fakalaka mai ʻApifoʻou ia. Aʻu mai pē ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki mai ʻApifoʻou. Ua Toloa. Tolu atu he taimi ni Kolisi Tonga. Kolisi Tonga he leini valu. Hangē naʻe kiʻi ongoʻi ʻe Siaosi Vakapuna ē mei Toloa. Ngalingali pē naʻa ne pehē ʻoku ʻikai ke toe ha taha ʻe ofi atu. Ka ʻoku vale ʻene tolo foki he tolo fakaʻosi mo ʻene kiʻi toe kiʻi feinga ke sio holo mo e maili hake fakalaka ia ʻa Anthony Siale ko ia ʻApifoʻou ʻo ʻuluaki. Hiti ʻuluaki ia ʻa e fānau tangata lalahi. He tolo mita 400. ʻIa te tau hoko heni ki he tolo mita 400 ki he fānau tangata lalahi. ʻIa ko e hiti hono ua. Pea mo e Open Boys. Hiti hono ua. National Men. ʻA ia ʻoku lele ai ʻa ʻIsileli Angitau Toloa, Fīnau Kaufusi Tailu. Ko naua eni ʻoku nau ʻi loto he taimi ni. Ui mai pea mo Penisimani Naʻa Liahona. Lavengamālie ko Samuela Fīnau. Open Girls, long jump, pea mo e National Women. ʻI he malaʻe fika ua, Puna Lōloa, ʻe feʻauhi ai ʻa e fānau tangata. ʻA ia ko e Open Boys. Ko e toko fā pē eni ʻoku nau lele ko eni. Toloa ko ʻIsileli Angitau, Tailulu ko Fīnau Kaufusi, fakalaka atu ai kia Penisimani Naʻa, ki he leini nima, Liahona. Leini mai ki tuʻa, leini fitu ko Samuela Fīnau, Lavengamālie ia. Hiti ua mei he hiti ʻe tolu. Vilivili lelei pē ʻa Teufaiva. Tokolahi pē kinautolu. Ka vilivili lelei pē ka ʻoku lahi kū nima. Fakatokangaʻi ki heʻetau kau mamata ʻoku kiʻi tokotokolahi kinautolu kuo kuku honau nima. Malumalu. ʻAlomālie lelei ʻaupito. Hiti fika ua, ʻa e Open Boys. He 3 mita 400 Open Boys. Fā ʻenau lele ko eni. Hiti fika ua. Tau teuteu atu ki ai taimi ni. Tau teuteu foʻi he 3 ʻe ua. Kātaki kau pule sipoti. Ko ʻene lava ko eni, te tau hoko atu leva ki he lele mita ʻe 200. He 3 fakaʻosi eni ia. Kātaki, ʻa ia ko e foʻi hiti eni, pea hiti, hiti fakaʻosi. He taimi ni. Teuteu, siʻi tuʻu ki honau tuʻuʻanga, ʻalu. Toko fā pē. ʻI taimi ʻa e taimi Toloa. Vave ʻasi loto Angitau mei Toloa. Leini ko ia ʻi loto. Angitau mei Toloa. Kaufusi mei Tailulu. Naʻa kiʻi falaka hake naua taimi. Liahona. Kiʻi kamata humu ʻa Liahona Penisimani. Falaka ʻa e taimi ni ʻa Toloa ia. ʻIsileli, Angilau. Afe mai taimi ni 200. Taki mai Toloa. Lavengamālie leini tuʻa ʻo Samuela Fīnau. Afe mai ki he 200. Kei mavahe mai taimi ni lele Angitau mei Toloa. Pea foki ki Takuila Tailulu kia Kaufusi. Nau afe mai ni ke haʻu ki he 300 kei taki mai pē ʻa Angitau ia mei Toloa. Mavahe ʻaupito mai ʻene lele ʻana. Ka ʻoku ʻomai pē mo tulituli mai hono tuʻa. Kaufusi mei Tailulu. Liahona ena ʻoku tuli mai he tolu. Aʻu mai taimi ni ki he tepi. ʻIsileli Angitau Toloa. ʻUluaki ia. Ua mai taimi ni Tailulu. Fīnau Kaufusi. Tolu mai taimi ni Liahona. Ko Penisimani Naʻa. Pea fā atu ai pē Samuela Fīnau, Lavengamālie. Toe pē foʻi hiti ʻe taha. Toe pē ʻetau foʻi hiti ʻe taha, hiti fakaʻosi pē eni ʻetau hētolo. Mita 400. Pea ʻosi eni ia, fokotuʻutuʻu mai leva pea mo e 200. Mita 200 hiti. Pea ʻosi ko e mita 200 hiti, lele fuka takai taha leva. ʻA ia ko e lele fuka takai taha foki ia, ko e mei ko e ngaahi kalasi pē ia ki ʻolunga. ʻA ia ko e lele fuka takai taha pē ia, ko e intermediate pē, ko e senior mo e open. ʻA ia ʻe vave pē ia. Ko e 200 ia ʻe kiʻi lōloa ko e taimi ai. Ka ke hiti fakaʻosi ko eni, Samuela Tuai mei ʻapi, mei Tāufaʻāhau Pilolevu. Pita V Toloa, Paula Toʻia Tailulu, ko ʻAhasi Laʻakulu ʻEua. Sione Tuʻihalamaka ʻAtele. Lolo Manaia Tuʻifua Liahona. Ko e kiʻi lele ko eni e kiʻi toho mālie heni ʻa ʻAhasi Lakulu pea mo Sione Tuihalamaka. Tau teuteu atu eni ki he 3 mita ʻe 400, senior grade. Senior boys. Teʻeki ke toe ʻasi e māsini ko Samuela Tonga mei ʻEua. ʻEi, lele. Tau kei matamata taha ange ko ena ʻoku lave ki ai. ʻEua ena kuo ʻosi ʻasi ia. ʻAhasi Lakulu mei ʻEua. ʻOsi fakalaka ki he taimi Lakulu. Ko Toloa ena lele ko ē ʻi loto. ʻA Pita Vī mei Toloa. ʻOsi kau mo ia he taomi hake ʻi ʻomuʻa he taimi ni. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lave, ʻoku kiʻi kamata humu e tama ʻEua, ʻa Lakulu. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Toloa ia, Pita Vī. Pita Vī, afe mai ko e mita 200. Ko Pita Vī pē ena pea mo ʻAhasi Lakulu mei ʻEua pea mo Toloa. Naʻa kei taʻotaʻomi mālie mai pē ʻuluaki mo e ua. Afe mai eni ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Pita Vī Toloa. ʻAhasi Lakulu ʻEua. Haʻu hangatonu mai he taimi ni kei taki mai pē taimi ni ʻa Pita Vī. Fika ua mai pē ʻa Lakulu mei ʻEua. Tolu mai ena tuʻa ko Taufaʻāhau Pilolevu ko Samuela. Ka ʻoku aʻu mai he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki mai he taimi ni ʻa Pita Vī. Ua mai ki ai ʻa ʻEua. Tolu mai pē ʻa e tuai mei ʻapi. ʻOku fakaaʻu mai pē mo ʻAtele ia. Pea mo Tupou Hai ki he tepi he taimi ni. ʻA ia ko e foʻi lele mālie ʻaupito ia. Pita Vī mei Toloa. Pea ko e lava ia ʻo ʻetau hētolo. Lava ia ʻetau hētolo ki he mita ʻe 400. Tau teuteu atu leva tautolu ia ki he ngaahi ʻiveni ko ē ʻoku hoko mai. ʻA ia ko ʻetau hoko mai tautolu ko eni, ʻe leleʻi pē ʻōpeni ia. ʻE tau leleʻi pē mo e ʻōpeni. ʻE pē ko e sinia pē naʻe lele, ka ko eni ko e lele pē ʻōpeni. Fakakakato pē mo ia. Pau ko ia pē ko e foʻi hiti ʻe ua e ʻōpeni. Foʻi hiti ʻe ua ko ē ʻōpeni. ʻOku ʻi ai he hiti ʻuluaki ko eni. Ko Katoni. Katoni ʻAmone. ʻA foʻou, ko Lasi Faʻapoi, ko Lavengamālie, Feki Tufi, ʻAtele, Folau Tonga, Tailulu, Jeffrey Langi, Liahona. Spirit of sportsmanship is the truth, joy, and peace. Truth, joy, and peace. That's our spirit of sportsmanship. Ke taʻomi. Ko Ko ia ko ʻenau tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. Hiti ʻuluaki ki he hiti ua ʻa e Open. Toko nima ʻoku nau lele ko eni. Hakufoʻou, Lavengamālie, ʻAtele, Liahona, Toloa. Teuteu. Au. Nau kei fetaʻotaʻomi mālie. Last Faʻapoi. Vave ʻaupito e ʻasi ko ē ʻa Faʻapoi ia mei loto Lavengamālie. Ka ʻoku kei mavahe atu ai pē he laine tuʻa ʻa Toloa ia. Faʻapoi ena mei Lavengamālie. Na puna fakataha pē pea mo Toloa. Na afe mai ko ia ʻi he hangatonu taimi ni ki ʻilonga e mavahe ʻa Toloa. ʻIlonga e fakalaka ʻa Toloa. ʻUluaki puna ʻa Toloa he tolo. ʻAlu atu ia Faʻapoi. Afe mai. Afe mai ke haʻu ki hangatonu. Kei taki mai pē ʻa Toloa, Toloa. ʻOma ʻaupito mo tuli mai ʻa Kātone ʻĀmone. ʻApifoʻou. Kātone ʻĀmone ena mei ʻApifoʻou fika ua mai he taimi ni. Meimei tō. Toe tuʻu hake pē. Haʻu. Ka kuo ʻosi motu mānoa mai ʻa e ʻuluaki ia ko Toloa. Ua mai ʻApifoʻou, Kātone ʻĀmone, tolu mai atu ai pē foki Lavengamālie. Faʻapoi. ʻA ko ia, ko e fakaʻosi ē, tā ko e toki fakaʻosi eni ʻa e ngaahi hiti ko ia ʻa e hētolo. Mita ʻe 400. Officials, kau officials, ʻoku hilifaki ʻa kimoutolu ʻetau taimi, ʻi he taimi kotoa pē. ʻA ia ko e kau lele ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Edwin Lavaka, ʻAtele. Wilson Tonga, Liahona. Sele Taufa Lavengamālie, Michael Tonga, ʻEua. Pea mo Siosifa Pone, Toloa. ʻOsi tuʻu ko ʻenau ngaahi starter. ʻAtele, Liahona, Lavengamālie, ʻEua, Toloa. ʻOku ou tui pē mahalo kuo ʻosi maau mai 200 ia mei he tuliki ko ē. Ka ko e meʻa pē ʻoku tonu ke tuai he taimi ni ko hono teke atu ko ē fuʻu machine starter ki ai. Teuteu. Up. Au. Nau tukutuku tatau atu pē. ʻIlonga pē ʻasi ko ē leini ʻi tuʻa ia ʻa Siosifa Pone, Wilson Tonga Liahona, ʻoma ʻaupito ʻa Wilson Tonga Liahona, leini ko ia ʻi loto. Ka ko William Pone ia, Siosifa Pone, leini ko ia ʻi tuʻa, ʻilonga ʻaupito ʻaupito ʻene ʻasi ʻana ʻi tuʻa. Kau fakaleka ko eni he kau training ko ē ʻetau timi fakafonua ʻatautolu. Haʻu, Afe mai ko ia e tafaʻaki, teau 50, ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Sifa ia. Siosifa Pone mei Toloa. ʻI loto ʻaupito ko ʻEtuini Lavaka ʻAtele, ʻEtuini Lavaka eni mei ʻAtele, ofi mai mo ia. ʻI hono tafaʻaki pē ko Vilisoni Tonga mei Liahona. Ka kuo ʻosi mavahe mai. Vave ʻaupito ʻa e tulituli mai ʻEtuini Tonga, ʻa ʻEtuini Lavaka. Kei muʻa pē ʻa Sifa. Muʻa ʻaupito pē ʻa Sifa Pone. Aʻu mai ki he 20. Aʻu mai ki he tepi he taimi ni ʻa Pone, Toloa ʻuluaki. Aʻu mai taimi ni ʻa ʻEtuini Lavaka, ʻAtele ua. Aʻu mai pē pea mo Vilisoni Tonga Liahona tolu. Fā toe pē ʻa Lavengamālie Soni-Taufa. Pea ko Michael Tonga eni mei ʻEua ʻoku kei kaovaha atu ki he tepi he taimi ni. Aʻu ki he tepi. Lava ia e ngaahi hiti ʻi he ngaahi hētolo, fakaʻosi ʻaki ia e Open Boys. ʻIkai ke he ko e lava ia. Lava ia ʻo e hētolo, mita ʻe 400. Pea ko e taimi ni leva, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻo e mita ʻe 200. Ngaahi hiti ko e mita 200, ko ia ʻe fokotuʻutuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Ko e ngaahi timi lele, ko e ngaahi timi 200 eni ʻoku nau tātānaki ko eni ke nau toki ō mai ʻo fakaʻapaʻapa pea nau ʻunu mei ai ki he lalo he grandstand ni ke fai tali ui, pea nau toki ʻunuʻunu mai leva ʻanai ange ki he lele. Manatuʻi ko e 200, pea toe lele fuka takaitaha ʻa e toe ko ia ʻo e ʻaho ni ia. Toe ia ʻo e ʻaho ni. Tolo ia foaki mētali, naʻe ʻikai ke fai foaki mētali, tolo ia ki ʻapongipongi. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē ko e 200, hoko mai ai pē ki he lele fuka, pea fai ʻaki ai pē ia ʻi he ʻaho ni ia. Kei malumalu lelei ia ʻaupito pē ʻa Teufaiva ʻi he taimi ni. Mo tau ʻunuʻunu atu ki he fakaʻosiʻosi ko ia ʻo e polokalama ʻo e ʻaho. ʻAho ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Kei lele pē foki e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto. Ko e ngaahi tolo shot put ʻoku ʻi he tafaʻaki fakatokelau ʻi he malaʻe. Ko e puna māʻolunga pea mo e puna ʻakau ki he tafaʻaki fakatonga.